62 сыл устата саха телевидениетэ эһиэхэ анаан көрдөрөр-иһитиннэрэр. 62 сыл устата бука барыбытын биир ханаалга түмэр. 62 сыл диэн Көрдөххө, бу сыалай киһи олоҕо уонна бу сыллар тухары төһөлөөх элбэх киһи бу телевидение сайдарын туһугар үлэлээн-хамсаан кэлбитэ буолуой. Бүгүн бука барыбытыгар ытык күн, бүгүн саха телевидениетын күнэ. Бука барыгытыгар истиҥ төлөннөөх эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Үтүө сарсыарданан эһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт. Ыытааччы Аскалон Сэмэнэп Бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ буолабын. Икки чаас устатыгар сүрдээх үчүгэй ыалдьыттары кытта иһирэх кэпсэтиилэри, араас тиэмэлэргэ санаа атастаһыытын уонна биһиги кэрэспэндьиэннэрбит бэлэмнээбит матырыйаалларын болҕойон көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит уонна куйаар ситимҥэ баар нүөмэрдээхпит. Манна эһиги бэйэҕит илдьиттэргитин, иһитиннэриилэргитин, сонуннаргытын ыытыаххытын сөп. Бириэмэ быыс буллахпына, эпиир кэмигэр ааҕан иһитиннэрэргэ бэлэммин. Онтон санатар буоллахха, бүгүн алтынньы ахсыс күнэ, сэттиэлэбит күнэ, орто күн сэрэдэ буолар. Уонна дьэ бу сарсыарда Сахабыт сиригэр халлаан туруга хайдах эбитий билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 8 кыраадыс тымныы этэ, күнүскү бириэмэҕэ 5 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 6 кыраадыс тымныы, күнүһүн 5 кыраадыс тымныы, соҕуруу улуустарга 7-4, Бүлүү сүнньүнэн 9-5 кыраадыс тымныы, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыардааҥы туругунан 6 кыраадыс тымныы, күнүһүн нуул, Арҕаа улуустарга 9-4, Халыма диир улуустарыгар 7-4, Дьааҥы улуустарыгар 16-9, Хотугулуу арҕаа улуустарга 10 уонна күнүһүн 6 кыраадыс тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 8 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар сөҥүүтэ суох, сөкүүндэҕэ 8 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн Дьокуускайга 5 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Дорообобут дорҕоонноох, эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран, бу түгэҥҥэ Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиир. Олох-дьаһах инфраструктурата национальнай барылынан Саха сиригэр быйылгы тутуу сезонугар 70 километр усталаах суол-иис өрөмүөннэннэ. Сыл бүтүүтүгэр диэри бу сыыппара 137 километргэ тиийиэхтээх. Тырааныспар министиэристибэтигэр иһитиннэрбиттэринэн, тутуу үлэтэ регионнааҕы суолталаах трассаларга эрэ буолбакка, нэһилиэнньэлээх пууннар суолларын эмиэ хабан, суолга-иискэ куттал суох буолуутун хааччыйыа. Алтынньы 14 күнүгэр диэри 5 мөһөх солкуобай кээмэйдээх кумааҕы харчы символын талыыга онлайн куоластааһын ыытыллар. Банкнота Хотугу Кавказ федеральнай уокуругар уонна кини киин куоратыгар Пятигорскайга анаммыта. Хас биирдии куоластааччы иккис кииһи талар, сирэй өттүгэр Пятигорскай бэлиэ сирдэриттэн, кэтэҕэр уокурук регионнарын эбийиэктэриттэн. Саамай элбэх куолаһылбыт бэлиэ сирдэри Россия баанын уонна судаарыстыбаннай бэлиэ уруһуйдьуттара кумааҕы харчыга түһэриэхтэрэ. Дьиэ кэргэн национальнай барыл иитинэн Саха сиригэр ийэ уонна оҕо саас харыстабылын ситимин саҥардан ситэрэн биэриэхтэрэ. Саҥа федеральнай программа чэрчитинэн өрөспүүбүлүкэҕэ перинатальнай кииннэри толору хааччыйаллар. Күн бүгүн 60 бырыһыантан тахса наадалаах оборудование ылыллан турар. Бу ийэлэргэ уонна саҥа төрөөбүт кырачааннарга оҥоһуллар медицина көмөтүн хаачыстыбатын үрдэтиэ. Итини таһынан дьахтар консультациялара эбии арыллыахтара уонна ийэ буоларга бэлэмнэнэр кэрэ аҥардарга медицина, психология өйөбүлэ күүһүрүө. Ил Дархан Айсен Николаев стратегическай дьаһалынан территориялары сайыннарыы диэн бырайыак өрөспүүбүлүкэҕэ тэтимнээхтик олоххо киирэр. Икки күннээх үөрэхтээһин былаһаакката Ньурба улууһугар тэриллэр. Манна Саха сирин инновационнай менеджмеҥҥэ үрдүкү оскуолатыттан тиийэн үөрэҕи ыыта сылдьаллар. Ньурба улууһугар уратыта диэн оҥоһуу өйү киэҥник туһаныыга эмиэ үөрэх тэриллэр. Барыта аҕыс хамаандаҕа араартаан бырайыактыыр үлэ барар. Бу иннинэ 13 улууска маннык былаһааккалары тэрийэн үлэлэппиттэрэ. Үөрэх өттө, доруобуйа өттө, инфраструктура, транспорт, энергетика, креативная экономика, борьба с бедностью, госуправление уонна да атын уураахтар эмиэ бу маны барыта киириэхтээхтэр. Билигин аҕыс проектный команда эҥин араас тэрилтэлэр бу именно муниципалитет эркиэнэ буолбакка республика киэнэ федеральнай эмиэ тэрилтэлэр специалистэрэ, салайааччылар кэлэн үөрэнэ олороллор. Дьокуускайга спортивнай түөлбэҕэ хас да тутуу барар, ол иһигэр сэтинньи саҥа уһуйаан үөрүүлээх быһыгар ыллыахтаах. Оҕо саада түөрт мэндиэмэннээх уонна 204 кырачаан сылдьарыгар табыгастаах гына оҥоһуллар. Билигин тутааччылар үлэ 85 бырыһыанын бүтэрэн, хаалбыт өттүн ситэрэллэр. Кырачааннар тупсаҕай уһуйааҥҥа 12 бөлөҕүнэн сылдьыахтара. Киэҥ, сырдык хосторго оонньуохтара, дьарыктаныахтара, күнүс утуйан ылыахтара. Ону тэҥэ оҕо саадыгар спортивнай, музыкальнай саалалары, туустаах хоһу, ас астыыр сири оҥорбуттар, аны миэбэллэри туруоруохтара. Оттон олбуор иһигэр аспаалы кутан, оонньуур былаһаакканы оҥордулар. Частичная плиткабыт почти бүтэн турар. Стенербитин, потолоктарбытын краскалаатыбыт, ааннарбытын полностью турордубут. Плиткабытын частично половой уонна стеновой плитканы бүтэрдибит. Мебель хаалан турар. Уонна по инженерным коммуникациям слабую точканы холбуурбут хаалла. Клапаннары противопожарный. Бу чааска сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буолун. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын Саха ханаалыгар биир бастакыннан көрүҥ сэргээҥ. Ону тэҥэ бу сонуннары көтүтэн кэбиспит буоллаххытына бука диэн хомойумаҥ. Тоҕо диэтэххэ биһиги туох баар куйаар ситимҥэ баар ситимнэрбит, сайтарбыт тиһигин быспакка үлэлии тураллар. Онон төлөпүөҥҥэ бэйэҕит сыһыарыы хачайдаан ылыаххытын сөп. Бу App Store-тан уонна Play Market Тан НВК Саха диэн суруйдаххытына биһиги ханаалбыт сыһыарыыта тахсан кэлиэҕэ. Онон өскөтүн быһалыы тутатына хачайдыаххытын баҕарар буоллаххытына эһиэхэ экраҥҥа бу икки QR-код тахсан турар. Бу манна түлүпүөҥҥүтүн даҕайдаххытына тутатына ол сыһыарыыга тиэрдиэҕэ. Уонна дьэ сыһыарыы иһигэр киирдэххэ онно билигин эпииргэ туох бара турара, урукку биэриилэр архивтара, Сонуннар хас мүнүүтэ аайы тахса тураллар итиэннэ гороскобу сэргээччилэр эмиэ онно сулустар кэпсээннэрин көрүөххүтүн сөп. Сериаллар бааллар, онтон биһиги ханаалларбыт барыта туох баар тиһигэ, бырагырааммата барыла барыта суруллан турар. Онон Саха ханаалын кытта ханна да тиийдэргит, ханна да сырыттаргыт бииргэ буолуҥ. Санатабын, оттон бүгүн алтынньы ахсыс күнүгэр Саха телевидениетин күнэ буолар уонна түгэнинэн туһанан бука бары биир идэлээхтэрбитин, урут үлэлии сылдьыбыт ытыктыыр бэтэрээннэрбитин уонна саамай сүрүнэ эһигини күндү көрөөччүлэр биһиги ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Саха телевидениетэ баар буоллун, өрүү бука барыбытын түмэ турдун. Уоннаттан биһиги куйаар ситимгэ баар нүмербитигэр эһиги бэйэҕит илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин ыытыаххытын сөп уонна маннык курдук интерактив эһиэхэ бэлэмнээн турабын. Ол курдук биһиги бу саха телевидениетин хантан көрө олорорбутун, ол эбэтэр бу бэйэҕит ханна бааргытын хаарскаҕа түһэрэн ыытыаххытын сөп уонна бу эпиир устатыгар биһиги бу сир ханнык муннугар биһиги көрөөччүлэрбит көрө олороллорун билиэхпит этэ. Онон дьэ биһиги компаниябыт этэрин курдук барыбытын түмэр телевидение бу да күҥҥэ барыбытын түмтүн биир сиргэ быһа эпиир көрөөччү уонна бу саха телевидениетин ситимэ мэлдьи күүстээх уонна тирэхтээх буоллун. Онтон телевидение үлэтэ оператор кыраҕы хараҕынан барар. Кини маастарыстыбатынан, сатабылынан бу дьон-сэргэ республикаҕа туох буола турарын көрөллөр, сэргииллэр уонна өйдөрүгэр хатыыллар. Онуоха биһиги биир идэлээхпит бу камераны кыайа-хото туттар операторы кытта көрсөн кэпсэттэ. Дьэ, оператор үлэтэ хайдах эбитий бу телевидение кыраҕы харахтаах операторын кытта Дьулус Иванов кэпсэттэ. Көрөххө. Үтүө сардан эфиргэ Саха сирин информационнай биэрии диэн биһиги биэриибитигэр биллэн турар сойбот сонуну бу студияттан кэпсииллэр. Манна камералара сүрдээх ураты уонна аныгы диэн бэлиэтиэххэ сөп. Оператордар эпиир иннинэ кэлэн көннөрөн биэрэллэр уонна бу дьоҕус робот камералар ыытааччылары усталлар. Уонна бу камераларга өссө суфлер диэн бар. Бу студияҕа түөрт камера бар. Онон этэргэ ыла олохпут балысханнык тэтимнээхтик хайдар, ону кытта биһиги компаниябыт эмиэ. Чахчы олоҕу кытта тэҥҥэ сайдабыт. Быйылгы саҥа сезоҥҥа биһиги компаниябытыгар сэттис студия аһыллыбыта да ону туоһулуур. Бары студияларга аччаабыта үс-түөрт камера бар. Онтон бу АСБ 5 диэн саамай улахан павильон. Саха телевидениетин биэриилэрэ үксүн манна уһуллаллар. Саамай аныгы, саамай үчүгэй хаачыстыбалаах диэн оператордар хайҕыыллар. Күнү көрөөччүлэрбит билигин мин оператор оруолугар баарбын холонобун. Көрүн бу үрдээх ыйааһыннаах штатив уонна бу маннык сумкалаах биһиги биирдэлээхтэрбитин көрбүппүт буолуохтааххыт. ТЖК диэн биһиги компаниябытыгар анал сир бар. Бу манна кэлэн туттараллар, камераларын ылаллар. Уонна билигин бу иһигэр туох баарын көрүөхпүт. Аһары диэн ыйааһыннаах анаан көрүн. Күнү быһа маны үгэһэр айка буолаарай анал сумка арыйабыт. Бу камера, микрофон, холобура бу камера уота күөһэ, хас даҕаны батарейка, провод барыта баар. Оннуттан камерабыт эмиэ ботуччу соҕус ыйааһыннаах. Ата билигин өссө урут өссө улахаттар этэ. Билигин буллаҕына бу олохпут сайдан үчүгэйэ диэн өссө арый аччаабыттар. Онон үгэргэ үчүгэй эрээри күнү быһа үгэр таххына мэхэнабар хылаалаах буолар. Маладьыстар диэн биһи этэбит. Биир идэлээхтэрбитин эҕэрдэлиибит, онно биһиги оператордарбыт саамай күүстээхтэр. Аны уолаттар манна үлэлээбэттэр, кэрэ куолар эмиэ бааллар. Телевидениеҕа саамай суолталаах дьон оператордар буолаллар. Кинилэр харахтарын нөҥүө биһиги олохпут, култуурабыт көстөр. Күн аайы көрсөр, көрөр, истэр биэриилэрбит, сонуннарбыт барыта кини хараҕын нөҥүө ааһар. Таах камераны тутар эрэ буолбатах, кини кэрэни көрөөччүгэ тиэрдэр дьиҥнээх уус-уран айымньы кэриэтэ. Тымныыга да тиигэ да оператор хас биирдии кадры дьон көрүөхтээҕин, туох эмоцияны ылыахтааҕын толкуйдаан айар. Оператор камера объективын нөҥүө дьиҥнээх олоҕу, дьон иэйиитин, айылҕа кэрэтин эбэтэр бу буола турары хатаан көрөөччүгэ тиэрдэр. Оператор бэйэтэ эрэ үлэлээбэт, кини режиссер, монтажер, ыытааччы уонна да атын дьоннору кытта биир санаанан салайтаран биэриини оҥорор. Бэйэ-бэйэни өйдөһүү, өйөһүү, биир тылы булуу олус суолталаах. Камера кэннигэр турар оператор дьиҥнээх уус-уран айааччы, кэрэни тарҕатааччы. Кини үлэтинэн биһиги култуурабыт, историябыт үйэтийэр. Саха тыыннаах буолар. Дьэ бу курдук оператор үлэтин туһунан Дьулус Иванов билиһиннэрдэ. Күндү көрөөччүлэр, уонуттан санатабын биһиги быһа эпииргэ үлэлии турарбыт сиэринэн интерактивтаахпыт. Дьэ ханнык улуустан биһигини көрө олороргутун хаарскаҕа түһэрэн ыытыҥ, бииргэ буолуох. Норуокка алтан төбө эрэл уонна дьол сибэккитинэн биллэр. Биологически активнай добавка оҥороллор эбит. Клетчатката улахан диэн хэп, онтон наоборот углевода ин кыракый диэн чүй баайы салат курдук. Холестерины кыччатар, тоҕо диэтэр клетчатката элбэх. Ити киһи куртаҕын бухаран оҥорбот фермент. Эмтээх муус буолар. Чайга, сокка, кутохха Бу сибэкки туһатын туһунан кэпсэтиэхпит күндэлээ биригэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Күндэлээ биэриини көтүппэккэ көрүҥ уонна саха телевидениетин бука бары биэриилэрин сэргээҥ, сэҥээриҥ диэн эһиэхэ ыҥырыбытын тиэрдэбит. Хас күн ахсын 10 чаас 45 мүнүүтэҕэ Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания филиалларын кытта Сахабыт сирин дьоҕус барыыстаах дьоннор тустарынан барыс биэриини көрүҥ диэн ыҥырабыт. Бу сэттиэлэҕэ Уус Алдан, Ньурба, Таатта уонна Дьокуускай куорат эбии дьоҕус дьарыктаахтарын туһунан көрүөхпүт. Онтон аныгыскыга эмиэ атын улуустары сырдатыахпыт. Барыс биэриигэ араас туһалаах сүбэлэри уопуттаах дьонтон истиэххит уонна дьоҕус бизнес эйгэтигэр таһаарыылаахтык үлэлиир дьон туһунан көрүөхпүт. Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр! Ойгус эрэ Уус Алдан улууһуттан. Дьоҕус барыстаах дьон туһунан барыс биэриини көрөҕүт. Аны билигин биһиги бройлердарга кэллибит. Два в одно. Спордунан дьарыктанын, чөл олоҕу тутуһун, чэгиэн буолун. Чувак, уже не получится, Андрей. Күндү көрөөччүлэр, онтон кырдьык бүгүн бука барбытын түмэр ытык күммүт буолар саха телевидениетин төрүттэммит күнэ. Уонна дьэ биһиги бу сиэринэн устуудьуйаҕа өр сыл дьоҥҥо-сэргэҕэ анаан үлэлээбит, бэйэлэрин бу талааннарын, бу суруналыыс эйгэтигэр сайыннарбыт дьону биһиги хайаан даҕаны эһиэхэ анаан көрдөрөбүт, иһитиннэрэбит. Онон дьэ ыалдьыттарбытын көрсүөхпүт иннинэ биир тэттик видеоны көрөн ааһыаххайыҥ эрэ. Үтүө киһинэн күндү биир дойдулаахтарбыт. Эһиги болҕомтоҕутугар Саха национальнай көдөрө иһитинэ компания бу саҥа телевизионнай сезоҥҥа аан бастаан тахсар харах далыгар ток-шоута. Күндү көрөөччүлэр, бу сыл саха телевидениетигэр бэлиэ сыл. Ол курдук, төрдөн биэс сыл устата үлэлээн кэлбит кэмин, санаан, ол уонна өссө инникитин кэскиллээҕин саныыр кэмэ. Телевидение бүгүҥҥүтэ уонна сарсыҥҥыта билигин сүрүн туох боппуруостар биһигини күүтэн тураллар? Телевидение эфирин тутула, көрөөччүтэ, үбүлээһинэ уонна сайдыыта бу туһунан бүгүн биһиги аһаҕастык кэпсэтиэхпит. Олег Марков. Дьэ, бука бары көрбүккүт, истибиккит курдук бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Сахабыт телевидениетин биир бастыҥ суруналыыстара Любовь Васильева уонна Георгий Белоусов. Үтүө сарсыарданан, бырааһынньыгынан. Үтүө сарсыарданан, Аскалон. Үтүө сарсыарданан, күндү көрөөччүлэрбит, үтүө сарсыарданан Аскалон. Махтал болохтун, уоннаттан кырдьык бүгүн эһиги аан бастакы эпииргитин көрөн аастыбыт. Бу харах далыгар биэрииттэн иккиэн бу телевидениеҕэ бастакы хардыыларгытын, онотон дьоҥҥо-сэргэҕэ сөбүлэтэр улахан хардыыларгытын оҥорбуккут диэн бэлиэтээн ааһар тоҕоостоох. Онтон дьэ Георгий Ефимович, эйттэн аҕалыахха дии кэпсэтиини. Усанан бу опыттаах киһи буоллаан бу телевидение эйгэтигэр уонна упсанан бу телевидение эн олоххор туох суолталааҕый уонна кырдьык бу телевидениеҕэ кэлбитиҥ эйиэхэ тус олоххор тугу биэрдэ? Аха, сөп. Бастаан туран бүгүҥҥү бу биһиги Сахабыт телевидениетин күнүнэн күндү көрөөччүлэрбитин уонна күндү үөлээннээхтэрбитин бэтэрээннэрбитин ис сүрэхпитин аадалыыбыт дии Люба. Кыттыһабын. Оннук аһап. Оттон ити эн миин уопуттаах диэтин гынан баран Люба миин нибинэ өссө 5 сыл эрдэ кэлбит. Оччолорго мин кэскил оҕо хаһыатар үлэлии сылдьар Онтон Люба буоллаҕына Сэргэлээх студия хайы үйэ Онно үлэлии сылдьар. Хаама биир бастыҥ топовай ыытааччыта мин эдэр сылдьар студияны да дьэн көрөр этим. Аха дьэ ону онтон дьэ оччотооҕу ол Сэргэлээх студия халайааччыта Лена Петровна Керемясова миигин бу ыҥыран ото бу телевидение сиэтэн киллэрбитэ диэххэ сөп. Онтон отото бу үлэлии сылдьабын. Бу отото бастакы эфирбитин өйдөөн бөҕө буллаҕа дии. Ити билина көрөн ыллыбыт дии, онон долгуйдубут. Аха, ити буоллаҕына 2008 сыллаах этэ. Хин балачча ырааппыт дии. Быйыл уһэттис сыла дии курдук. Онон мин тоҕо эрэ телевидение кэлбит стажпын ити биэрииттэн ааҕабын. Дьиҥэр өссө биир ый хаҥа күҥүл үлэлии сылдьыбытым. Дьиэ. Мм. Хепти бэйэн оннугар олорон манна ыытахан дьибитим дии Люба. Аха. Онтон дьэ биир ый үлэлээн баран ол Хэркилээххэ барбытым. Ол гынан баран били туох этэ ото улахан проекка барар былаан мин наһаа долгуйбутум. Онон аттыбар Люба баар этэ. Люба буоллаҕына опыттаах. Ол иһин була мин били туохтуур этим. Хайда эрэ наһаа долгуйдахпына Люба миигин быыһыаҕа, абырыаҕа диэн оломмун эрэх турах турар этим. Оннук этэ. Любовь, оттон дьэ ол кэмнэри хайдах өйдүүгүнүй? Чахчыттан бары үлэбитинэн олорор этибит. Уонна туох диэххэ сөбүй телевидение үлэтэ, хамаанда үлэтэ. Элбэх буолан биир сыаллаах, биир соруктаах айар дьон буоламмыт, уоттаах харахтаах хас биирдии биэриибитин оҥорооччубут. Соннук кэлэр нэдиэлэҕэ холобура ханнык теманан тахарбытын толкуйдааччыбыт, ыалдьыттарбытын уонна ити биэриибит холобура аата да этэрин курдук дьон харах талыгар, дьон тылыгар сылдьар тиэмэлэри, сытыы боппуруостары туруорар көтөҕөр этибит. Актуальный социальный хайысхалаах этэ. Уонна буоллаҕына олох студиябытын үчүгэй гына оҥорон, оннооҕор ыытааччыларга наһаа үчүгэй анал. көстүүм тикпиттэрэ. Ити кэтэн көрөр тура isi хахалыы хэпте. Ити бүгү хасы кэтэн кэлээри гынан бараммын чэбэйи диэн аатын хэпте батар эбиппин. Эппитин эбите олар мин эмиэ кэтэн кэлиэм этэ. Мин эмиэ батабын диэн. Батта батар боҕо буллаан ди бандык хатыҥыр киһи хэпте. Ону боллаҕына отучи бартын хааш үөйт олох билин да ханаатахха. Оны ти билин телевидение олоххар диэн ыйытыыга тэпиэттээн кибим оттон Биллэн турар, телевидениеҕа үлэ кэлбитим диэ тубу мин дьолум буоллаа. Дьолум. Бу биһиэхэ үлэ да курдук буолбата, олохпут көрүҥэ диэбит курдук. Биһи хас биэриилэрбитин наар бу көрөөччүлэрбит хайда эрэ сэҥээрдиннэр, сэргээтиннэр, бу биэрии кэннэ хайда эрэ туора маннык турукка киирдиннэр, критика да баар буоллун, баҕар олох үөрүү-көтүү да баар буоллун, ол туһугар үлэлиибит биһиги. Холобур. Любовь, онтон Сэргэлээх студияттан бэйэҥ бастакы хардыыларгын оҥорбутуҥ, онтон Лена Петровна Керемясова эн олоххор бу телевидениеҕэ киирэргэр үгүстэ күүс-көмө буолбут буолуохтаах. Онтон упсанан хас биирдии телевизионнай суруналыыс хайдах хаачыстыбалаах буолуохтааҕый? Онтон син биир холобур оҥостор дьоннооҕуҥ буолуо дии ол саҕаттан. Биллэн турар, мин оччолорго мин кыра эрдэхпиттэн суруналыыс буоларбын билэр этим. Уонна тон үһэ класстарга таххан баран, үрдүкү класстарга таххан бараммын сурун телевизионнай суруналыыс буолабын диэн билэр этим. Ол оннук сыаллаах-соруктаах үөрэххэ киирбитим, суруналыыстыка үөрэҕин бүтэрбитим. Ол иһин оттон суруйар уонна телевидениеҕа көстөр суруналыыстары эмиэ билэр этим. Уонна центральный киин биэриилэрин эмиэ көрөр этим да, биллэн турар. Онно холобур оҥостор буллаан дии, кинилэр үлэлэрин, опыттарын уонна биһи аттыбытыгар куруутун маннык опыттаах үчүгэй дьоннор сирдии сылдьааччылар. Ишахчы Елена Петровна диэбитин курдук, холобура редактордар, оператордар, режиссердар эдэр дьоҥҥо көмө буолааччылар. Күн бүгүн оттон эн бу Саха сирэ информационнай биэрии шеф-редактора буолаҕын дии. Продюсера буолабын. Продюсер буолаҕын. Аха. Дьэ бу бэйэҥ үлэҥ туһунан кэпсээрэ. Упсанан бу хайдах тутуллан турарый, хайдах упсанан бэрээдэктээн үлэлии сылдьаҕытый? Мин 2012 сыллаахтан бу саха телевидениетыгар саха сонуннарын ыытар ыытааччы буолбутум. Оннуттан өр соҕус эфиргэ олорон бараммын, кэнникиттэн билигин салайар үлэҕэ сылдьабын. Продюсер диэн идэм. Тугу гынарый продюсер? Холобура, нэдиэлэ устата бу Россия аан дойду уонна бэйэбит региоммут республика таһымыгар ханнык сонуннар сытыы туралларый, дьону туох долгутарый, ол темалары биһиги булар, талар, кэпсэтэр. Ол аата күннээҕи информационнай повестканы оҥоробут. Холобура, бүгүн манна баран устабыт, онтон манна баран устабыт диэн оннук былаанныыбыт. Бэйэбит үлэлиир, то биһи сменанан үлэлиибит, сменанан үлэлиир кэммитигэр элбэх киһини салайан Оттон илдьэ сылдьабыт. Холобура, корреспонденнар, режиссердар, улуустааҕы филиаллар, холобура, ону барытын холобура былаанныбыт эрдэттэн улуустааҕы филиаллар кэлэр нэдиэлэҕэ күн аайы ханнык сонуну ыытаралларын биһи холобура бээтинсэҕэ быһаарабыт. Оннук курдук барыта былаанынан. Оннук эбит дьэ. Георгий Ефимович, оттон дьон-сэргэ эйигин наһаа таптыыр наһаа сөбүлүүллэр тахсаргын көрөннөр уонна биһиги ыччаттар даҕаны сүрдээх холобур оҥостобут. Бу өркөн өйдө биэрииҥ, харах далыгар биэрии холобура бу былырыҥҥаттан саҥа тыыннанан тахсыбыта дии. Упсанан бэйэҥ туспа буочаргын чочуйан-чочуйан маннык баар оҥорбутуҥ дуу, эбэтэр олох бу телевидениеҕэ кэлиэххиттэн бу буочарыҥ баар этэ дуу? Ой, аскылын хашвейтилери биэрэр дьолох. Туох сиэн. Билин бу эмиитен биһигиттэн ыйытылардахына хаан биһими маннык оҕо буоллахпыт эдэр буоллахпыт диэн ханаан ылдым дии тоҕо эрэ. Билин була бу орто кэккэҕэ киирэн хаалбыппыт. Хэп. Ити чэй истим дии, онтон долгуйдум ахан хэп. Долгутуулаах баҕайы бисеп да. Ону аны манна барыта быһа эфир буллаҕа. Аны тоҕон кэбиһэм диэм төттөрү уурдум дии. Биэхэ биэни барыта оттон холоба хара далыгар билигин атын форматынан таххар. Аха. Урку урдук элбэх киһилээх иин диэн буолбатах, сытыы социальный вопрос көтөҕүү диэн буолбатах. Көннөрү манна хара далыгар сылдьар биллэр киһини кытта кэпсэтии диэн эптэ. Ол онтуга бу эрдэ уһуллар, онтон дьэ быһыллар, оһуллар, тупсарыллар буоллаҕа дии. Оттон өркөн өй буоллаҕына быһа бииргэ. Дьэ онно билэтэргэ ылы тыҥааһыннаах түгэннэр буолааччылар. Ол гынан баран мин онно олох тоҕо үөрэммиппит быһыылаах биһи телевидение үлэһиттэр иһин балачча киһи үөрэнэр буоллаҕа дии. Инньэ гынан ыйытааччылар эн толкуйаҕын дуо игин дииллэр игин. Ону. Уох, хайдар бэйэн дирижер курдук санааҕын. Эптэ. Ааха. Эн ону долгуйар дохотто чоона ыалдьыттарым өссө долгуйуох. Оннук буолла. Бат да ди. Аха, вот. Бэйэн дьиэҕэр курдук киирэн Оннук курдук аха. Оннук. Онон уону буолла мин ити аҕа көлүөнэ дьоммутун ханыахпын баҕарабын холобур Елена Степановна Миронова аха этэр этэ. Георгий бу олох аха эн камераны таптаа. Бу камераны эн ийэҕэр кэпсиир курдук кэпсээ. Очо долгуйуом суоҕа да эбэтэр буоллаҕына ити биһиги эн ити оччотооҕу хара далыгар биэриибитин холобур социальнай биэрии буоллаҕайы ону буоллаҕына наһаа инник хаха дьоно менталитета атын наһаа этиһиннэртиир оҥорума наһаа чөтүк сүбэлиир амалыыр этэ вот хөп отун мин ол бэйэм туох буолла хаамай телевидение диэн рентген барыта курдат көсө турар эн киһини албынаабаккын хайда бааргына сылдьаҕын эптик тистилиҥэ баар онно буолуо бэйэҕинэн булуохтааххын Махтал булуктун, өссө төгүл бырааһынньыгынан, уонуттан айар үлэҕитигэр өссө үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт, саха дьонун мэлдьи үөрдэ көтүтэ сылдьыҥ. Махтал, махтал осколун эһиги биһиинникибит буолабыт, кэскилгибит буолаҕыт, онон дьэ эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Бырааһынньыгынан. Сонуну салгыыбын үтүө сарданам. Сыл саҕаланыаҕыттан Саха сиригэр 2774 ыалга 3333 баһаары биллэрэр тэрили туруордулар. Аппараттары олорор дьиэлэргэ социальнай аахсыйа чэрчитинэн туруораллар. Бу баһаартан сэрэхтээх буолуу миэрэлэрин туһунан нэһилиэнньэ билиитин үрдэтиигэ туһуланар. Аахсыйа бу сыл олунньу бэһис күнүттэн ахсынньы 31 күнүгэр диэри ыытыллар. Маннык миэрэлэр бастатан туран чааһынай дьиэлээхтэргэ, диэннэ тыа сирин олохтоохторугар туһуланаллар. Оттон тэҥнээн көрдөххө, 2024 сылга аахсыйаҕа 4034 ыал хабыллыбыта, 4347 баһаартан сэрэтэр тэрил турбута. 21 сылтан 25 сылга диэри аахсыйа барыта 17 482 ыалы хапта. Төлөпүөн түөкүттэрэ Саха сирин олохтоохторуттан 700 миллион солкуобайтан тахса үбү-харчыны уорбуттар. Хара санаалаах дьон албыныгар 1700 кэриҥэ киһи киирэн биэрбит. Маны сэрэтэр соруктаах быраабы харыстыыр уорганнар кэккэ тэрээһини ыыталлар. Ол курдук киин куоракка полиция үлэһиттэрэ дьон тоҕуоруһа мустар сиригэр итиэннэ квартиралары кэрийэн өйдөтөр, сэрэтэр үлэни ыыталлар. Хаһан даҕаны телефоҥҥутун ылыман от неизвестных номеров. Вот, ага, не диктовать код из СМС, который якобы сотрудники ыыталлар дии. Например, продление услуг связи диэн ыытыахтарын сөп. Онно эмиэ продление услуг связи диэн ох, эһи связькин ким даҕаны кыайан араарбат. Эти биир схема. Онно буоллаҕына энергосбыт тугуттан ыытыахтарын сөп. Эмиэ бесплатная замена счетчиков диэн. Онно эмиэ ким даҕаны код требуйдаабаттар. Оннотон ну куох даҕаны. Быйыл Саха сирэ Сергей Зверев Кыыл уола төрөөбүтэ 125 сылын бэлиэтиир. Ол чэрчитинэн Дьокуускайга кини төрөппүт кыыһа Варвара Иванова Зверева аҕатын олоҕун уонна айар үлэтин сырдатар видео-мемуары сүрэхтээтэ. Саха сирин норуоттарын уонна фольклорун түмэлигэр видео-мемуардар диэн бырайыак 2005 сылтан тиһигин быспакка үлэлиир. Маннык хамсааһын үлэтинэн 400-тэн тахса Саха сирин култуурунай деятелин ааттарын үйэтитэр сыаллаах үлэ таҥыллан тахсыбыта. Бу сүрэхтэммит документальнай киинэҕэ Сергей Зверев кыыл уолугар аналлаах дэҥҥэ көстөр кадрдар киирдилэр. Аҕабын былыр французтар кэлэн устубуттар эбит ыһыахха сылдьарын. Ол киинэттэн дьэ фрагмент киирбитэ наһаа үчүгэй онно оһуохайдыы сылдьара. Уонна Угут Күөлгэ үҥкүү тылын эппитэ эмиэ кытары баар эбит. Ити итинник редкай баҕайы туохтары эбэн киэргэтэн, туох да наһаа үчүгэй гынан сэргэхситэн оҥордулар бу мемуары, видеомемуары. Уонна тол мин туспунан көрдөрдүлэр. Итиннэ мин отон туохтаатым материалынан игин көмөлөстүбүт. Дьокуускайга эдэр исписэлиис кэлэр кэми тутааччы диэн федеральнай салаа форума саҕаланна. Бу тэрээһин аҕыс сүүстэн тахса киһини муста. Манна оскуола оҕолоро, устудьуоннар, эдэр исписэлиистэр, үлэһит көрдөөччү компаниялар кытталлар. Форум программата киэҥ, икки күн устата төгүрүк остуоллар, араас хабааннаах сиэксийэлэр, эспиэрдэри кытта көрсүһүүлэр, вакансия дьаарбаҥката уонна маастар-кылаастар ыытыллыахтара. Маны тэҥэ кыттааччылар Дьокуускай куоракка баар саамай улахан тутуу эбийиэктэрин көрүөхтэрэ уонна үлэһиккэ наадыйар тэрилтэлэр салалталарын кытта билсиэхтэрэ. Хайдах студияны үчүгэйдик бэлэмнииргэ, үлэһиттэргэ диэн уонна үлэһиттэри кытта бу олохтоох регион үлэһиттэрин кытта, кэлии тутааччылары кытта студеннар хайдах уопсай тыл буланнар үлэҕэ киирэллэрин туһунан. Ону таһынан оскуолаларга эмиэ строительнай отрасль ынырык киэҥ. Ол киэҥ араас идэлэр барыта бааллар. Бу чааска сонуммут итинник этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтал бу курдук Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын Саха ханаалыгар биир бастыгынан көрүҥ, сэргээҥ, сэҥээриҥ. Өссө төгүл Саха телевидениетин күнүнэн бука барыгытыгар төлөннөөх эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Уонна кырдьык бу телевидение үлэтэ диэн хас да киһи сыратын ууран дьоҥҥо сэргэҕэ бүтэһигэр бу телевидение экраннарыгар үрдүк хаачыстыбалаах биэриилэри таҥан таһаарыы буоллаҕа уонна манна күүстээх хамаанда үлэтэ улахан оруолу оонньуур. Онуоха дьэ бу хампаанньа иһинэн тахсар хас биирдии биэрии, сюжет, сериал, спортивнай күрэхтэһиилэр, ойуулук барыта звукорежиссер эрэ көмөтүнэн ситэр-хотор. Звукорежиссер идэтэ уустук уонна уран үлэтин кытта биһиги биириилээхпит Дая Барашкова билистэ, сиһили кэлэр материалга көрүөххэйиҥ. Бэлэмҥин да? Бэлэммин аһаа. Лауравин ааҕан көрөр. Бу көрөргүт көмпүүтэр оонньуута эбэтэр научнай фантастика буолбатах. Бу аан дойдуга биир саамай күүстээх технология сайдыбыт куората. Бу курдук кэрэспэндьиэннэр бу дьоҕус хоско күннэтэ сюжеппыт тиэкиһин ааҕабыт. Оттон саҥабыт сөптөөх гына күөх экраҥҥа таҥыллан тахсарыгар биһиэхэ күүс-көмө буолаллар тыас-уус режиссердара. Биэрии редактора текст аахпытын кэннэ тыаһын-ууһун звукорежиссер чочуйар. Саха ханаалын иһинэн бу эйгэҕэ олус талааннаах сүүрбэччэ бастыҥ тыас-уус профессионаллара үлэлииллэр. Онтон күн бүгүн манна Сирия хайа да муннугунааҕар элбэх техникэни оҥорон, айан таһаараллар. Записьтыыбыт, хуруйабыт. Онно хуруйан баран ыраастыыбыт. Доводим до кондиции диэби курдук личныйын бартын быраҕабыт. Заказывай текст, заказывай текст курдук буоларын курдук гына. Бэтэрэ научнай фантастика буолбат. Уровенин тэҥниибит, онно кирин ыраастыыбыт, сыыһа дубурдарын хуруйабыт. Күммүт күҥҥэ маннык хаста киһи кэлэн закадровай текст барыта манна ааҕаллар. Спортивнай күрэхтэргэ, кэрэхсэнэр сериалларга, быһа эпиирдэргэ халыҥ устар хамаанда тутаах дьоно тыас-уус үлэһиттэрэ. Бэл диэтэр хампаанньа иһинэн сахалыы ойуулугу оҥорор, тыаһын устар анимация уонна дубляж студията үлэлиир. Күн ахсын, сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри студияттан тахсар быһа эпиирдэргэ звук режиссера пультка олорон эрэ ыытааччы ыалдьыт саҥатын сөптөөх режимҥэ туруоран биэрэр, биэриини музыканан киэргэтэр. Үтүө күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо, онтон Саха телевидениетын каналыгар үгэс быһыытынан хас вторник аайы үөрэххэ аналлаах эйгэ биэри быһа эфиргэ үлэтин саҕалыыр. Бүгүн эһигини кытта Евгения Арьянова. Уонтан тахса сыл буолла үлээбитим манна. Араас сериалларга даҕаны сылдьабыт. Маннык прямой эфирдэргэ да үлэлиибит. Туох транспорт туохтарын сырдатабыт. Бу прямой эфир буола турдаҕына киһи уже маннык тугу ошибкалыыр деген уже манна хатаммат. Аннаттан өлөбүн сөбүлүүбүн үчүгэй. Бу идэҕэ бэриниилээхтик олохторун анаабыт аҕам саастаах тыас-уус маастардара эдэрдэргэ холобур, сүбэ-соргу буолаллар. Данил Степанович Еремеев саха ханаалын звукорежиссерунан үлэлээбитэ номнуо 33 сезона. Творческай туох диэн буолар обычно. Режиссер, оператор, звукорежиссер уонна редактор. Бу түөрт киһи муспут үлэтэ сыалай оҥоһуллан тахсыыта режиссеры кытта бииргэ үлэ, редакторы кытта бииргэ үлэ буолар биһиэнэ. Бу холобура билигин бу Павел Никифоров передачата, Нина Корнилова режиссер, ону бу бэҕэһээ киэһэ монтажтанан миэхэ ыыппыттарын бүгүн бу до обеда бүтэриэхтээхпин. Оттон биһиги үлэбит диэн үйэ тухары көлөһө, эфирное колесо диэн боростуйдук толкуйдаатахха. Син биир барыта кэлэн кэлэ турар, кэлэ турар, кэлэ турар хаһан да бүппэт буоллаҕа бэйэҥ билэҕин. Онон оны Давид үлэлээн билигин маны оҥорон туттарыахтаахпын. Хадашам ол билигин холобура. Тыаһа-ууһа чочуллубатах, сөптөөх мелодия турбатах, сыыс тыла ыраастамматах биэрии, тууһа-тумата суох амтана ньулуун бүлүүдэ тэҥэ. Онон хас биирдии көрөр биэриигит ситэн-хотон, минньийэн тахсарыгар уустук уонна уран үлэни звукорежиссердар толороллор. Техникэни оҥорон, айан таһаараллар. Вот, бүттэ. Инник гынан мас сохраняйдан биһит. Дая Барашкова, Александр Жуков, Саҥа күн, Дьокуускай. Наһаа үчүгэй материалы көрөн аһастыбыт. Махтал буолуохтун Даайаҕа уонна кырдьык бу звукорежиссер идэтинэн уонна туох баар халыҥ хамаанда үлэтинэн биһиги бу саҥа күн биэриибитигэр саҥа сюжеттар эһиэхэ анаан маннык курдук таҥыллан тахсаллар. Өссө төгүл телевидение күнүнэн. Онтон биһиги бу түгэҥҥэ ыалдьыппытын устуудьуйаҕа көрсөбүт. Бүгүн биһиги дьоҥҥо-сэргэҕэ олус суолталаах уонна тоҕоостоох боппуруоһу ырытабыт. Арассыыйа Федерациятын гражданствотын туһунан бэлиэ. Тугуй ол, хайдах уонна бу өҥөнү хайдах ылыахха сөбүй? Бу туһунан биһиэхэ кэпсии кэллэ. Мин докумуоннарым киин клиеннэри кытта үлэлиир сулууспатын сүрүн исписэлииһэ Александра Иванова. Үтүө сарына. Дьэ, Александра Валерьевна, быһаарыахха эрэ бу 14 саастарыгар диэри оҕолорго Арассыыйа Федерациятын гражданствотын туһунан бэлиэ диэн тугуй уонна Ол тоҕо төрөппүттэргэ наһаа суолталааҕый? Маннык бэлиэ 14 сааһын туола илик оҕолорго били Российская Федерация гражданствотын туоһулуур биир көрүҥэ буолар. Бу маннык бэлиэ штампа быһыытынан турар. Өскөтүн оҕо свидетельствота, ол эбэтэр оҕо төрөөбүтүн туһунан суруга дии. Биир өттүнэн оҥоһуллубут буоллаҕына, кэннитинэн туруон сөп. Онтон эбэтэр оҕо туоһулуур төрөөбүтүн туһунан туоһулуур суругар туспа штампа ну штампа быһыытынан били туспа сыһыарыы буолар буолуон эмиэ сөп. Бу уруккаттан баар этэ дуо эбэтэр саҥа баар буолбута? Бу саҥа баар буолбута. Хүрбэ түөрт сыллаахтан этэ. Уонна 14 сааһын туола илик оҕо гражданствотын туоһулуур докумуон атын көрүҥнэрэ эмиэ бааллар. Ол курдук оҕо суруга бүтэ илик заграничный паспора буолуон сөп, төрөппүт Россия паспорын эбэтэр үлэтинэн бэриллибит паспорт оҕо туһунан киллэриллибит сведениялара буолаллар. Уонна Российская Федерация гражданствотын туоһулуур сыһыарыыта буолар. Ити нууччалыы эттэххэ вкладыш о гражданстве диэн буолар дии. Уонна атын дойду бэриллибит оҕо төрөөбүтүн туһунан туоһу суруга Ис дьыала министерствотын салаатыгар бигэргэтиллибит тылбааһа буолар. Уонна оҕо төрөөбүтүнэн били туоһулуур туоһулуур суруга буолар хэп. Нууччалыы эттэххэ по рождению эмиэ бэриллэр диэбит курдук. Булгуччу төрөппүт буолуохтаах дуо эбэтэр ханнык баҕарар сокуоннай представитель дуу? Аха, төрөппүт тон Россия гражданнара 14 туола илик оҕо төрөппүттэрэ иккиттэн биирдэстэрэ биэрэн сөп эбэтэр сокуоннай представителлэрэ. Ону бу өҥөнөн туһанарга олорор сиринэн бастайааннай прописката ирдэнэр. Эбэтэр быстах кэмҥэ прописка уонна олох прописката суохпахтарына эми олорор сирдэринэн заявление туттарахтарын сөп. Илдьититэн быһаарар буллахха, оччоҕуна мин чэ оонньоон диэн төрөппүппүн, оҕолоохпун уонна инник курдук бэлиэни туруорукпун баҕарабын. Аан бастаан ханнык докумуоннары хомуйуохтаахпыный? Оҕо төрөөбүтүн туһунан туоһулуур сурукка икки төрөппүттэр иккиэн ыйыллыбыт буоллахтарына, икки төрөппүттэр иккиэн паспордара наада буолаллар сөп. Онтон кини кинилэр биирдэстэрин паспорын хатаан аҕалбат түгэннэригэр арахсыы туһунан эбэтэр өлбүтүн туһунан туоһу сурук ирдэнэр. Ону тэҥэ оҕо төрөөбүтүн туһунан туоһу сурук буолар бэйэтэ. Онно эбии аҕа быһаарыллыбытын туһунан туоһу сурук оннук докумуон оҥоһуллубут буоллаҕына. Онно тиэппитим курдук быстах кэмҥэ прописка оҥоһуллубут, оннук прописканан биэрэр буоллахтарына ол докумуоннар ирдэнэллэр. Барыта оригинал буолуохтаах да? Барыта оригинал буолуохтаах. Уонна ханнык баҕарар бу мин докумуоннарым кииҥҥэ эбэтэр олохтоох бэйэни салайанар сирдэргэ тиийэр. Республика иһинэн баар мин докумуоннарым кииннэригэр туттараллар. Уонна ис дьыала министерствотын салаатыгар эмиэ туттарыахтарын сөп. Бу босхо дьайыы буоллаҕа дии? Босхо дьайыы. Уонна дьэ туох эмит хааччахтаах дуу, холобура, бачча бириэмэ иһигэр толору охсуохха наада эҥин диэбит курдук? Онтон оҥоһуллар туга суруга диэххэ дии. Мин докумуон нөҥүө аҕыс сүлүкүн оҥоһуллар. Уонна били туохтара нюанс диэххэ дии, туохтара нууччалыы эттэххэ уратылар бааллар. Мин докумуоннарым нөҥүө холобура оҕо төрүүрүгэр Төрөппүттэрэ атын дойду гражданнара эбэтэр оҕо свидетельствота дии төрөөбүтүн туһунан туоһу сурук атын дойду компетентнэй органынан бэриллибит буоллаҕына кыайан биэрбэттэр. Ону таһынан оҕо 14 сааһын туоларыгар били паспорт оҥотторо кэллэрэ урут буоллаҕына вкладыш наада эбэһээт. Билигин буоллаҕына ол вкладыһар суох буоллахтарына условияларга эппиэттиир буоллахтарына тэҥҥэ оҥотторон туттарыахха сөп. Уонна ол таһынан бу түгэннэргэ законный представитель оҕону кытта заявление туттарарга тэҥҥэ баар буолуон наада. Уонна прописканы уонна гражданствоны эмиэ тэҥҥэ отторуохха сөп. Дьэ, кырдьык, сүрдээх тоҕоостоох кэпсэтии буолла. Улахан махтал буолуохтун, төрөппүттэр болҕойуҥ. Өскөтүн эһиги оҕоҕут төрөөбүтүн туһунан туоһу сурукка Россия гражданствотын билиэтиир анал бэлиэ суох буоллаҕына, хайаан даҕаны бириэмэ булаҥҥыт бу мин докумуоннарым кииҥҥэ тиийиҥ уонна оҕоҕут кырдьыктыы бу Россия граждана буоларын туоһулуур бэлиэни туруортарыҥ диэн ыҥырабыт. Махтал буолуохтун өскөтүн. Чурапчы улууһун Түөйэ учаастагар элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн ийэтэ Зинаида Дьячковская Боотурдар түһүлгэлэрэ диэн бырайыага Российскай Федерация Президенин гранын кыайыылааҕа буолла. Бу туһунан сиһилии кэлэр материалга көрүөххэйиҥ. Саха төрүт оонньууларын сайыннарар инники кэскиллэрбит эттэрин-сииннэрин эрчийэр сыаллаах тупсаҕай көстүүлээх спортивнай площадка дьон биһирэбилин ылла. Тутуу үлэтин-хамнаһын бэдэрээтчит Филипп Монастырев оҥорон туттарда. Бырайыагы Түөйэ олохтооҕо Зинаида Дьячковская көҕүлээһининэн, ону таһынан Коркинис общественнай тэрилтэ салайааччыта Ольга Кардашевская салайыытынан олоххо киирдэ. Мо Коркинис 2019 сылтан үлэтин хаалаабыта. Кини былаана уже уопсайынан бу быйыл бэһис гран ылбыта эһэ. Бу хаас конкурс ыппыта. Мо Коркинец «Мечтай, твори, действуй». Онно улуустан алта школа кыттыбыта. Ол алта проект, ол алта проекттан былаана именно бу проект территория Батыров кини бастакы место ылбыта. Билигин бу манна Түөйэ учаастакка еще байтык реализация хаалана сылдьар. Ол курдук, бу түһүлгэ бырайыак көмөтүнэн хотугулуу нарталар, хапсаҕайдаан тустар сиргэ көрөөччүлэргэ ыскамыайкалар, мас тардыһыытын помоста, ох саанан ытарга аналлаах туттар маллар, улуу Куоркун истиэнэтэ, Остуол төрүт оонньууларын былаһааккалара тэрилиннэ. Бу манна сыл устата биһиги араас маастар-кылаастары, трениннары ыытыахтаахпыт, отборочнай көрүҥнэринэн күрэхтэри ыытабыт уонна Чурапчы улууһун оҕолорун хабаһатыахтаахпыт, сылаҥ эрэ буолбакка, түө эрэ буолбакка. Уонна бу манна хаамыы бүтэһик түмүктүүр тэрээһиммит ыһыах 2 диэн. диэн. Мин ол наарталары станна Стена Коркина хайаан көрбүтүм. Сина Коркина туоҕа ыарахан майытын наартыта иһин үчүгэй. Бу саканы оҥорбуттара наһаа үчүгэй. Маны быйыл туппуттара. Ону элбэх оҕо буолан кэлэн манна мустабыт сибиэһэй халгын иһиибит телефоҥҥа ыһыппакка эрэ. Бу курдук, киинтэн тэйиччи сытар кыра учаастактарга эдэр дьон олохсуйарыгар, сайдарыгар анал бырайыактар олоххо киирэн тыа сирин сайдыытыгар сүрүн оҥкул буолаллар. Нарьяна Бурцева, Анна Семенова, Түөйэ, Чурапчы, Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэр, дьэ биһиги интерактивпытыгар киириэххэйиҥ. Сахабыт сирин ханнык улуустарыттан уонна сир ханнык муннуктарыттан биһигини сибилигин көрө олорор эбиттэрий. Көрүөххэйиҥ бу Уус Алдан түөт дьоруойдаах Байаҕантай нэһилиэгиттэн хаартысканы ыыппыттар. Бадаҕа бу үлэлэрин диэки хааман иһэннэр олохтоох таҥара дьиэтин түһэрэн ыыппыттар. Дьэ кырдьык сүрдээх кырыһыабай уонна телевидение күнүнэн истиҥник ис сүрэхтэн эҕэрдэлээбиттэр. Онуттан өссө манна күн тахсан эрэрин хантан ыыппыттарын суруйбатахтар гынан баран наһаа үчүгэй көстүүнү, наһаа үчүгэй хаартысканы биһиэхэ түһэрэн ыыппыттар. Дьэ сандаарыйбыт, кытархай күммүт хайдах курдук үчүгэйдик сир ньуурун сылытан тахсан иһэрий барыбытыгар даҕаны бу саха дьонугар-сэргэтигэр күн диэн улахан суолталаах. Бу Намтан наһаа үчүгэй хаартыска кэллэ. Степанида Семеновна сыл аайы подсолнух олордор эбит уонна ол подсолнугун бу сиэмэлэрэ олохтоох кыылларга, көтөрдөргө. ас быһыытынан наһаа үчүгэйдик туттуллар эбит. Намнарга эмиэ улахан махтал уонна элбэх сиртэн хоруйдулар. Сунтаартан, Уус Алдантан, Чурапчыттан, Намтан махтал болотун хас биирдиигитигэр өссө суруйан иһин ханнык улуустан биһигини көрө олороҕутуй. Онотон маннык түһэрэн ыыттаххытына, холобура бу түлүпүөнү ылаҕыт уонна телевизор иннигэр кэлэн баран бу маннык селфилаатаххытына өссө үчүгэй буолуоҕа. Сөп. Онтон билигин буллаҕына эһиэхэ анаан оонньуу биллэрэбин. Ол курдук бары билэрбит курдук 1963 сыллаахха алтынньы ахсыс күнүгэр саха телевидениетэ хас эрэ чааска үлэтин саҕалаабыта. Ыйытыы хас чааска бастакы биэрии тахсыбытай? Кыайыылаахха биһиги бу НВК Саха диэн сүрдээх үчүгэй суруктаах чааскыны бэлэх быһыытынан унуохпут. Өссө төгүл хатылыыбын, 1963 сыллаахха алтынньы ахсыс күнүгэр Саха телевидениетэ хас чааска үлэлээн саҕалаабытай? Хоруйдаргытын биһиги аан ситимҥэ баар нүөмэрбитигэр ыытыҥ, кыайыылааҕы бэрт сотору кэминэн билиэхпит. Онтон биһиги салгыы барабыт. Александра Григорьева Сандаарыйа Саха сирин ааттаах суруйааччыта, поэтессата. Кини Сунтаар улууһун Элгээйи нэһилиэгиттэн төрүттээх. Суруйааччы 70 сааһыгар дойдутун дьоно кини хоһооннорунан түһүлгэ тэрийдилэр. Ол туһунан биир дойдулааҕа Тускулаана Горохова, Кабельянова бэлэмнээбит сюжетын көрүөххэ. Көмүстээх күһүнүм далбардаах биһигэр, соргулаах кэмигэр, сулустаах сиһигэр. Төрөөбүт үтүө мааны күннээх Хандаарыйа суруйааччы ытык мааны төрүт сиригэр Элгээйигэ хоһоонун түһүлгэтэ төрүттэннэ. Сандаарыйа сандаар күнэ көмүс мөһүүрэннэн оонньоото, солко күлүмүнэн күлүмүрдээтэ. Чаҕыл күннээх көмүс күһүн эриэккэ сэлгээбитигэр биир дойдулаахпыт кылыыҥкайдыыр кыысчаан сахтан поэзия абылаҥар ылларбыт, саха литературатыгар поэтесса быһыытынан ураты суоллаах-иистээх биир дойдулаахпыт Александра Михайловна Григорьева Сандаарыйа өрөгөйдөөх сааһынан Үрүҥ күммүт ырыаһыта диэн хоһоон ырыа дьоро түһүлгэтэ төрүттэннэ. Кэрэ бэлиэ күҥҥэ Сунтаартан, Түбэйтэн, Кутанаттан, Элгээйиттэн хоһоону, ырыаны ымыы гыммыт 30 кыттааччы кытынна. Куобах кутуруга уолчаан, сиригэ түспүт туораахчаан, куччугуйум, кулунчугум. Тылларым, кынаттарым, кырамантан кыҥаттарым, уруу, тарыы, тардар чугас, күрүөх билэ күндү дьонум. Кэлиий, кэлиий миэхэ күлүбүрүү, күн уотунан үҥкүүлүү, көмүс күлүүс, күндү тыл. Ахтылҕан диэн хоһоону оскуола туһунан хоһоону кинигэлэрин отсыбытым манна көрөхө кыттаарым онно те ол хоһоону хаамай туом хөбүлээтимчэ тылын уонна бэйэбэр хайдары чугас курдугун иһин Үрүҥ сибэкки диэн хоһоону талбытым. Ото киһи ин ылынар хоһооно диэммин бэйэбэр сөптөөх оҕусту диэммин. Алгыс бастаах аан дойдум анаан биэрбит бэлэхтэрэ. Өндөл халлаан үрдүк саалын аарыгырар аарбаҕаҕа ааттаан ыыппыт алгыстара. Күөх түүл диэн кини бу Светлана Петрова мелодиятыгар суруллубут ырыаны бэйэм сөбүлээн ыллыыр ыллааччыбын мэлдьи тэрээһиннэргэ даҕаны. Кэрэтин, дьиктитин ыып-ыраас, сып-сырдык, хаар кыыма, дьол кыыма. Эҥинэ дьикти кэрэ күлүмүрдэс тыл оһуордара тиһиллэн тахсан кэрэтик да уратытык да иһиллэллэр. Кыралыын, улаханныын, эдэрдиин, эмэнниин Хандаарыйа хоһоонноругар сүгүрүйэн, умнуллубат дьоро күн үүннэ. Кини төрөөбүт дойдутун, айылҕатын, бу киһиэхэ баар тапталы, бу сүрдээх үчүгэйдик хоһуйбут хоһооннорун дьон ис сүрэхтэриттэн ааҕан, долгуйан тураллара биһиэхэ эмиэ олус долгутуулаах. Кутанаттан, Түбэйттэн, Хунтаартан кэлэн аахпыт бачча иис куһаҕан диэбэккэлэр, бачча непогодаҕа дьэ ынырыктык бэлэмнэммиттэртэн биһи наһаа үөрдүбүт, онно долгуйдубут. Өрөгөйдөөх үрүҥ күн ырыаһытынан Сунтаартан Хандаарыйа дьүөгэтэ үрүҥ күнү ылбаҕай мааны ырыатынан, алгыһынан таһаарар Дьэрэлийэ Күндээр буолла. Людмила Усалякова, Дьэрэлийэ Күндээр. Да? Сандаар күн сарыала аргыстаах. Мин кинини эдэр эрдэхпиттэн билэбин, кини айымньыларын ааҕан, кини хоһооннорун аахтахпына, хайдах эрэ олус иэйэн ис сүрэхпинэн ылынабын. Өссө аах олороммун наһаа үчүгэйдик дорҕооннонон ырыа буолан тахсар. Хоһоон умсугутуулааҕа, ырыа алыптааҕа бу дьоро күҥҥэ бэлэх буолла. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаар Элгээйититтэн Тускулана Горохова, Кабельянова. Оо, арай махтаныам эйиэхэ, Сып-сырдык тырымнас киһиэхэ, Ким эрэ анала алҕаска Мин түлбэт ыалдьыттан аспыкка Түһүрүм эриэккэс да түлүү Абылаҥ долгураҥ күөхтүҥэ Арылхай чаҕылхай сибэкки Мичэрдиир эйэҕэс күөх түүнү. Дьэ кырдьык Сунтаарга сүрдээх кэрэхсэбиллээх түһүлгэ буолан ааспыт эбит. Түгэнинэн туһунан биһиги эмиэ эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна лыахтыы дайар сүрдээх үчүгэй, алгыстаах ырыаны истэртэн бу сарсыарда ордук туох баар буолуоҕай, онон мэлдьи ыллыы-туойа сылдьыахха уонна олохтон туох баар үтүөтүн, кэрэтин сомсон ылыахха. Бүгүн эйгэ биэрии уочараттаах таһаарыыта биһиги ханаалбытыгар эмиэ тахсаары турар. Саха телевидениетын күнүгэр 25 сыл медиктэри кытта үлэлиир суруналыыс Зоя Игнатьеваны кытта Игнатьева интервьютун көрүөхпүт. Якутия с тобой буойуттарга көмө штаба волонтердарга кыттыс диэн ааттаах тиэмэ баар буолуоҕа. Чурапчы улууһугар балыыһа саҥа комплексын үлэтэ уонна бу Чурапчыттан быһа холбонуу баар буолуоҕа. Уонна уйулҕа доруобуйатын күнүгэр медицина психологын сүбэлэрэ 2030 сылга диэри нэһилиэнньэни арыгыттан харыстыыр саҥа миэрэлэр, психиатр, нарколог сүбэлэрэ баар буолуоҕа. Күндү көрөөччүлэр, бу барыта биир биэрии иһигэр киирэ сылдьар, онон эйгэ биэриини көрүҥ, сэргээҥ, сэҥээриҥ. 12 час 15 мүнүүтэҕэ хайаан даҕаны көрүҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Онтон биһиги көрөөччүлэрбит өссө даҕаны биһиэхэ бэйэлэрин иһитиннэриилэрин ыытан үөрдэллэр, сүргэбитин көтөҕөллөр. Манна наһаа элбэх хоруй бөҕөтө киирбит. Дьэ уоннаттан көрүөххэйиҥ бу Сүрдээх үчүгэйдик ханнык сиртэн ыыппыттарын эппэтэхтэр гынан баран сахабыт дьоно сэргэтэ олохтоох кулуупка мустан олорон тэрээһин ыыта сылдьаллар эбит. Наһаа үчүгэй, биһиги эмиэ бу үөрүүгүтүн тэҥҥэ үллэстэбит. Бу манна бэйэбин түһэрэн ыыппыттар. Кырдьык оттон эһиги хараххытынан маннык көстөр эбиппин дии. Бэйэбин оттон туораттан кыайан көрбөт буоллаҕым дии. Ол иһин көрөммүн наһаа үөрдүм. Сөп. Уоннаттан өссө манна наһаа элбэх хаартыска бөҕөтө кэлбит. Хотуттан эҕэрдэ диэбиттэр. Көрүөххэйиҥ эрэ бу хоту сир сарсыардата бу маннык эбит. Наһаа үчүгэй дии. Күн тахсан эрэр тыҥ хатыыта уонна туундара иһийэр ыраас салгына киһини ыраастыыр тэҥэ наһаа үчүгэйдик саҕыллан турар. Онон дьэ маны курдук иһитиннэриилэргитин өссө даҕаны ыытыҥ, онуттан оонньуулаахпытын санатабын, бэрт сотору кэминэн биһиги түмүгү таһаарыахпыт. Дьэ хас чааска тахсыбыта буолуой 63 сыллаахха бастакы биэрии. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнү үксэтиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, кэлбит кэрэ күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ булуохтун. Эһиги Саха телевидениетин ханаалыгар саҥа күн биэрии уочараттаах таһаарыытын көрөҕүт. Мин ыытааччы Аскалон Сэмэнэп эһигини кытта бииргэ буола турабын. Туйуҥ, туруҥ, туйуҥ уһуктуҥ, кэлбит күн кэрэкэпсээн кэһиилэннин, үүммүт күн үтүө сонуннаннын. Бука барыгытыгар ааттаах үчүгэй настырыанньаны, бэртээхэй кэрэ күнү баҕарабын. Өссө биир үлэ-үөрэх күнэ үүннэ. Бүгүн алтынньы ахсыс күнэ, сэттиэлэбит күнэ орто күн, сэргэх сэрэдэ буолар. Онуттан бүгүн бары билэрбит курдук ытык күн саха телевидениетин төрүттэммит күнэ буолар. 1963 сыллаахха Дьокуускай куоракка аан бастакытын бу алтынньы ахсыс күнүгэр биһиги телевидениебит үлэтин саҕалаабыта уонна Ол кэмтэн саҕалаан күн бүгүҥҥэ диэри тиһигин быспакка күннэтэ эһиэхэ анаан араас биэриилэри бэлэмнээн таһаарар. Уонна күн бүгүн бу Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа бу Арассыыйа эрэгийиэннэригэр уонна чуолаан бу национальнай өрөспүүбүлүкэлэригэр биир бастыҥ көрдөрүүлээх ханаал буола үүннэ. Онон дьэ биһиги саха дьоно-сэргэтэ бэйэбит киэн тутта ааттыыр национальнай ханааллаахпытыттан үөрүөх-көтүөх тустаахпыт уонна биһиги ханаалбыт мэлдьитин үүнэ-сайда, чэчирии-чэлгийэ турарыгар ис сүрэхтэн баҕарыаххайыҥ диэн эһиэхэ ыҥырыыбын тиэрдэбин. Уонна ис сүрэхтэн эһиэхэ эҕэрдэбин тиэрдиэм этэ Кырдьык, бу көрөөччүлэрбит баар буолаҥҥыт биһиги биэриилэрбит сылтан сыл аайы сайдыы суолунан тэҥҥэ хардыылыыллар уонна эһиэхэ эрэ анаан бу биһиги биэриилэрбитигэр өрөспүүбүлүкэҕэ буола турар араас тиэмэлэри бастыҥнык үрдүк таһымҥа көрдөрөбүт, иһитиннэрэбит уонна кырдьык бу саха телевидениетин кытта мэлдьи бииргэ буоллахха Сахабыт сирэ инникитин сайда туруоҕа. Онтон дьэ бу сарсыарда Сахабыт сиригэр халлаан туруга хайдаҕый билсиэххэйиҥ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 8 градус тымныы этэ, күнүскү бириэмэҕэ 5 градус тымныы буолуоҕа. Илиҥэр улуустарыгар 8 градус тымныы күнүһүн 5 градус тымныы, соҕуруу улуустарга 7 түөрт, Бүлүү сүнньүнэн 9, 5, Өлүөнэ алын тардыытынан 6 кыраадыс тымныы, күнүһүн 0 кыраадыс буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 9, 4, Халыман Дигир улуустарыгар 7, 4, Дьааҥыга 16, 9, Хотугулуу арҕаа улуустарга 10, онтон күнүһүн 6 кыраадыс тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 8 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар сөҥүүтэ суох, сөкүүндэҕэ 8 метрэ түргэннээх тыаллаах буолууга. Күнүһүн Дьокуускайга 5 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Дорообобут дорҕоонноох, эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран, эһиэхэ анаан бу түгэҥҥэ Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын таһаарабыт, көрүөххэйиҥ. Үтүө сарданан эфиргэ Үтүө сарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиир. Олох-дьаһах инфраструктурата национальнай барылынан Саха сиригэр быйылгы тутуу сезонугар 70 километр усталаах суол-иис өрөмүөннэннэ. Сыл бүтүүтүгэр диэри бу сыыппара 137 километргэ тиийиэхтээх. Тырааныспар министиэристибэтигэр иһитиннэрбиттэринэн, тутуу үлэтэ регионнааҕы суолталаах трассаларга эрэ буолбакка, нэһилиэнньэлээх пууннар суолларын эмиэ хабан, суолга-иискэ куттал суох буолуутун хааччыйа. Алтынньы 14 күнүгэр диэри 5 мөһөх солкуобай кээмэйдээх кумааҕы харчы символын талыыга онлайн куоластааһын ыытыллар. Банкнота Хотугу Кавказ федеральнай уокуругар уонна кини киин куоратыгар Пятигорскайга анаммыта. Хас биирдии куоластааччы иккис кииһи талар, сирэй өттүгэр Пятигорскай бэлиэ сирдэриттэн, кэтэҕэр уокурук регионнарын эбийиэктэриттэн. Саамай элбэх куолаһы ылбыт бэлиэ сирдэри Россия баанын уонна судаарыстыбаннай бэлиэ уруһуйдьуттара кумааҕы харчыга түһэриэхтэрэ. Дьиэ кэргэн национальнай барыл иитинэн Саха сиригэр ийэ уонна оҕо саас харыстабылын ситимин саҥардан ситэрэн биэриэхтэрэ. Саҥа федеральнай программа чэрчитинэн өрөспүүбүлүкэҕэ перинатальнай кииннэри толору хааччыйаллар. Күн бүгүн 60 бырыһыантан тахса наадалаах оборудование ылыллан турар. Бу ийэлэргэ уонна саҥа төрөөбүт кырачааннарга оҥоһуллар медицина көмөтүн хаачыстыбатын үрдэтиэ. Итини таһынан дьахтар консультациялара эбии арыллыахтара уонна ийэ буоларга бэлэмнэнэр кэрэ аҥардарга медицина, психология өйөбүлэ күүһүрүө. Ил Дархан Айсен Николаев стратегическай дьаһалынан территориялары сайыннарыы диэн бырайыак өрөспүүбүлүкэҕэ тэтимнээхтик олоххо киирэр. Икки күннээх үөрэхтээһин былаһаакката Ньурба улууһугар тэриллэр. Манна Саха сирин инновационнай менеджмеҥҥэ үрдүкү оскуолатыттан тиийэн үөрэҕи ыыта сылдьаллар. Ньурба улууһугар уратыта диэн оҥоһуу өйү киэҥник туһаныыга эмиэ үөрэх тэриллэр. Барыта аҕыс хамаандаҕа араартаан бырайыактыыр үлэ барар. Бу иннинэ 13 улууска маннык былаһааккалары тэрийэн үлэлэппиттэрэ. Үөрэх өттө, здоровье өттө, инфраструктура, транспорт, энергетика, креативная экономика, борьба с бедностью, госуправление уонна да атын уураахтар эмиэ бу маны барыта киириэхтээхтэр. Билигин аҕыс проектный команда эҥин араас тэрилтэлэр бу именно муниципалитет эркини буолбакка республика киинэ федеральнай эмиэ тэрилтэлэр специалистэрэ салайааччылар кэлэн үөрэнэ олороллор. Дьокуускайга спортивнай түөлбэҕэ хас да тутуу барар, ол иһигэр сэтинньи саҥа уһуйаан үөрүүлээх быһыгар ыллыахтаах. Оҕо саада түөрт мэндиэмэннээх уонна 204 кырачаан сылдьарыгар табыгастаах гына оҥоһуллар. Билигин тутааччылар үлэ 85 бырыһыанын бүтэрэн, хаалбыт өттүн ситэрэллэр. Кырачааннар тупсаҕай уһуйааҥҥа 12 бөлөҕүнэн сылдьыахтара. Киэҥ, сырдык хосторго оонньуохтара, дьарыктаныахтара, күнү сутуйан ылыахтара. Ону тэҥэ оҕо саадыгар спортивнай, музыкальнай саалалары, туустаах хоһу, ас астыыр сири оҥорбуттар, аны миэбэллэри туруоруохтара. Оттон олбуор иһигэр аспаалы кутан, оонньуур былаһаакканы оҥордулар. Частичная плиткабыт почти бүтэн турар. Стенербитин, потолоктарбытын краскалаатыбыт, ааннарбытын полностью турордубут. Плиткабытын частично половой уонна стеновой плитканы бүтэрдибит. Мебель хаалан турар. Уонна по инженерным коммуникациям слабую точканы холбуурбут хаалла. Клапаннары противопожарный. Бу чааска сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буолун. Биһиэхэ мэлдьитин маны курдук ыйытыы кэлэр. Эһигини хайдах уонна хас камера устарый диэн эһиэхэ анаан биирдэ хоруйдаан кэбиһиэхпин баҕарабын. Маннык курдук улахан аппаратуралар, маннык курдук улахан телевизионнай камералар биһигини саҥа күн биэриигэ таһаараллар уонна көрөрбүт курдук манна биһиги оператордарбыт ис сүрэхтэриттэн сүрдээх үчүгэйдик кыһаллан туран үлэлииллэр. Бу холобура Андрей Рукавишников. Андрей, приветствую. Онуттан бу оператордар харахтарынан туох баар биһиги биэриилэрбит, сюжеттарбыт, араас материалларбыт барыта эһиэхэ анаан таҥыллан тахсаллар. Эппиккэ дылы, бу барыта оператор хараҕынан барар. Онуоха дьэ оператор үлэтэ хайдах эбитий? Ис дьиҥин барытын биһиги биир идэлээхпит Дьулус Иванов биллэ уонна кэлэр материалыгар сырдатар. Үтүө сардан эфиргэ Саха сирин информационнай биэрии диэн биһиги биэриибитигэр биллэн турар сойбот солону бу студияттан кэпсииллэр. Манна камералара сүрдээх ураты уонна аныгы диэн бэлиэтиэххэ сөп. Оператордар эпир иннинэ кэлэн көннөрөн биэрэллэр уонна бу дьоҕус робот камералар ыытааччылары усталлар. Уонна бу камераларга өссө суфлер диэн бар. Бу студияҕа түөрт камера бар. Онон этэргэ олохпут балысханнык тэтимнээхтик хайдар, ону кытта биһиги компаниябыт эмиэ. Чахчы олоҕу кытта тэҥҥэ сайдабыт. Быйылгы саҥа сезоҥҥа биһиги компаниябытыгар сэттис студия аһыллыбыта да ону туоһулуур. Бары студияларга аччаабыта үс-түөрт камера бар. Онтон бу АСБ 5 диэн саамай улахан павильон. Саха телевидениетин биэриилэрэ үксүн манна уһуллаллар. Саамай аныгы, саамай үчүгэй хаачыстыбалаах диэн оператордар хайҕыыллар. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин мин оператор оруолугар баарбын холонобун. Көрүн бу үрдээх ыйааһыннаах штатив уонна бу маннык сумкалаах биһиги биирдэлээхтэрбитин көрбүт буолуохтааххыт. ТЖК диэн биһиги компаниябытыгар анал сир бар. Бу манна кэлэн туттараллар, камераларын ылаллар. Уонна билигин бу иһигэр туох баарын көрүөхпүт. Аһары диэн ыйааһыннаах анаан көрүн. Күнү быһа маны үгэһэр қайка буолаарай анал сумка арыйабыт. Бу камера, микрофон, холбура бу камера уота күүһэ, хас даҕаны батарейка. Провод барыта баар. Оннуттан камерабыт эмиэ ботуччу соҕус ыйааһыннаах. Ата билигин өссө урут өссө улахаттар этэ. Билигин буллаҕына бу олохпут сайдан үчүгэйэ диэн өссө арый аччаабыттар. Онон хүкэргэ үчүгэй эрээри күнү быһа үһүгэр таххына мэһэнаабар ыһылаалаах буолар. Маладьыстар диэн биһи этэбит. Биир идэлээхтэрбитин эҕэрдэлиибит, онно биһиги оператордарбыт саамай күүстээхтэр. Аны уолаттар манна үлэлээбэттэр, кэрэ куолар эмиэ бааллар. Телевидениеҕа саамай суолталаах дьон оператордар буолаллар. Кинилэр харахтарын нөҥүө биһиги олохпут, култуурабыт көстөр. Күн аайы көрсөр, көрөр, истэр биэриилэрбит, сонуннарбыт барыта кини хараҕын нөҥүө ааһар. Таах камераны тутар эрэ буолбатах, кини кэрэни көрөөччүгэ тиэрдэр дьиҥнээх уус-уран айымньы кэриэтэ. Тымныыга да тиигэ да оператор хас биирдии кадры дьон көрүөхтээҕин, туох эмоцияны ылыахтааҕын толкуйдаан айар. Оператор камера объективын нөҥүө дьиҥнээх олоҕу, дьон иэйиитин, айылҕа кэрэтин эбэтэр бу буола турары хатаан көрөөччүгэ тиэрдэр. Оператор бэйэтэ эрэ үлэлээбэт, кини режиссер, монтажер, ыытааччы уонна да атын дьоннору кытта биир санаанан салайтаран биэриини оҥорор. Бэйэ-бэйэни өйдөһүү, өйөһүү, биир тылы булуу олус суолталаах. Камера кэннигэр турар оператор дьиҥнээх уус-уран айааччы, кэрэни тарҕатааччы. Кини үлэтинэн биһиги култуурабыт, историябыт үйэтийэр. Саха тыыннаах буолар. Түгэнинэн туһанан бука бары биир идэлээхтэрбитин өссө төгүл бүгүҥҥү кэрэ күнүнэн истиҥник исирөхтэн эҕэрдэлиибит уонна төлөннөөх эҕэрдэбитин өссө төгүл эһиэхэ ыытабыт күндү көрөөччүлэр. Мин маарын оонньуу биллэрбитим, ыйытыым маннык курдук этэ. 1963 сыллаахха Дьокуускай куоракка алтынньы ахсыс күнүгэр Саха телевидениетэ хас чааска үлэтин саҕалаабытай диэн онуоха аан бастакыннан сөптөөх хоруйу ыыппыт көрөөччүнү биһиги бэлиэр буллубут уонна кинини кытта биһиги быһа сибээскэ таххабыт. Алло, үтүө сырдынан. Үтүө сырдын. Ааккын солгун билиһиннэр, хантан эрийэн кэллиҥ? Мин, мин Екатерина Алексеевна Бүлүү Бөтүҥүттэн Ээ, аха, Екатерина Алексеевна, дьэ хас чааска үлэтин саҕалаабыт эбитий Саха телевидениетэ? Саха телевидениетэ үлэтин киэһэ алта чааска саҕалаабыт үлэтин. Саамай сөп. Уоннаттан эйиэхэ биһиги эҕэрдэбитин тиэрдэн тураммыт, маннык курдук НВК Саха диэн ойуулаах чааскыны бэлэх уунабыт. Уоннаттан түгэнинэн туһанан эйиэхэ сүтүгүл эҕэрдэ. Махтал. Махтал буолуохтун эриэн кэлбиккэр. Дьэ, маннык курдук биһиги кыайыылаахпытын буллубут. Киэһэ алта чаастан аан бастакы эпиир тахсыбыт эбит. Саҕаламмыт саҥа күнүнэн истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун хас биирдии көрөөччүбүтүгэр. Онтон хас күн ахсын 10 чаас 45 мүнүүтэҕэ Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньатын филиалларын кытта Сахабыт сирин дьоҕус барыстаах дьоннор тустарынан барыс биэриини көрүҥ диэн ыҥырабыт. Бу сэттиэлэҕэ Уус Алдан, Ньурба, Таатта уонна Дьокуускай куорат эбии дьоҕус дьарыктаахтарын туһунан көрүөхпүт. Онтон аныгыскыга эмиэ атын улуустары сырдатыахпыт. Барыс биэрии 10 чаас 45 мүнүүтэҕэ. Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр. Ойгус эрэ Уус Алдан улууһуттан. Дьоҕус барыстаах дьон туһунан барыс биэриини көрөҕүт. Аны билигин биһиги кроллердарга кэллибит. Два в одно. Спордунан дьарыктанын, чөл олоҕу тутуһун, чэгиэн буолун. Чувак, уже не получится, Андрей. Арассыыйаҕа эбии үөрэхтээһин күнэ, үлэһиттэрин күнэ буолар бүгүн. Уонна ол сиэринэн биһиги ыалдьыттары ыҥырдыбыт устуудьуйабытыгар оҕо айымньытын дыбарыаһын дириэктэрин солбуйааччыта Татьяна Семеновна Винокурова уонна Energy Quantum уһуйааччыта Денис Данилов ыалдьыттыыллар. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Идэлээх күҥҥүтүнэн истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Онтон дьэ бу бары оҕо дыбарыһа быһыытынан билэр буллахпыт дьэ. Эһиги тэрилтэҕитин былыр-былыргыттан ото бу сэбиэскэй саҕаттан оҕолору сырдыкка кэрэҕэ араас хайысхаларынан үөрэтэр, такайар. Онуоха дьэ билигин дыбарыас үлэтэ хайдах бара турары уонна чуолаан бүгүн туох-туох тэрээһиннэр буолуохтарай? Үтүө сарсыарданан, махтал иһин, аҕардаҕыт иһин. Бүгүн кырдьык бу эбии үөрэхтээһин уһуйааччыларын күнэ, педагог диэн буоллаҕа дии. Бүгүн бу күн бүтүн Россия үрдүнэн бэлиэтэнэр, онно биһиги эмиэ туора турбаккабыт, бу тэрээһиннэрбит хаҕаламмыттара ыраатта. Ол курдук декада курдук саҕаламмыта. Бу Дьокуускай куорат иһинэн арааһынай маастар-класстар, семинардар, ол иһигэр биһиги бу Россияҕа аатырбыт Аничков дворец Санкт-Петербург кытары бииргэ үлэлэһэбит. Ол кинилэри кытары эмиэ бу талааннаах, дьоҕурдаах оҕолору уонна доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолор кытары эбии үөрэхтээһиҥҥэ хайдах салгыы үлэни тэрийэбит диэн улахан эмиэ сүбэ мунньах буолан ааспыта. Бүгүн биһиэхэ бу аҕыс чаас 45 мүнүүтэттэн бүгүҥҥү күммүт саҕаланар. Ол курдук Фатьяна Иннокентьевна Авдеева биһиги дыбарыаспыт иннигэр пааматынньыга турар. Бу пааматынньыкка бу эбии үөрэхтээһин уһуйааччылара, үлэһиттэрэ сибэкки ууруутуттан бүгүҥҥү күммүт саҕаланыахтаах. Ону таһынан 10 чааска бу спортивнай оҕо оскуолатыгар Дьокуускай куоракка баар түөрт үөрэх тэрилтэтэ, эбии үөрэхтээһин тэрилтэтэ, ону таһынан оскуолаларга баар эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэригэр эмиэ улахан фестиваль буолуохтаах. Наһаа үчүгэйди. Маннык улахан тэрээһиннэр буолаары тураллар эбит, оннуттан буола тураллара сүрдээх кэрэхсэбиллээх. Онтон дьэ, тус бэйэм эмиэ эһиги үөрэххит кыһатыгар үөрэммитим. Наһаа күндүтүк саныыбын ол кэмнэри. Уонна күн бүгүн оҕо дыбарыаһа хайдах үлэлии-хамсыы турарый, хас хайысханнан уонна хайдах тэтиминэн оҕолору сырдыкка кэрэҕэ уһуйаҕытый? Аха, оҕо айымньытын дыбарыаһа биир сиргэ турбат, күн аайы сайда, чэчирии турар диэн этиэххэ наада. Ол курдук биһиги аҕыйах сыллаахха дылы эбии үөрэхтээһинэн эрэ дьарыктанар буоллахпытына, билигин тэрийэр үлэбит кэҥээн, биһиэхэ алын сүһүөх оскуола арыллыбыта. Бу ааспыт нэдиэлэҕэ биһи биэс ааспытын бэлиэтээтибит. Ону таһынан бу эбии үөрэхтээһин уонна учууталлар идэлэрин үрдэтэр эмиэ киин тэриллибитэ. Инньэ гынан бу арааһынай курстары, семинардары, Россия бастыҥ куораттарыттан чулуу учуонайдары аҕаламмыт, эмиэ биһиги учууталларбытын, уһуйааччыларбытын үөрэттэрэбит. Күн бүгүн эттэхпитинигэр биһиги эбии үөрэхтээһин өттүгэр алта туох баар хайысханы барытын тутан олоробут. Физкультурно-спортивнайтан хаҕалаан бу социально-гуманитарнай хайысхаҕа дылы сылга уонтан тахса тыһыынча үөрэнээччи биһиэхэ үөрэтэр. Ону таһынан быйыл биһиги уратыбыт диэн туох диэ оскуолаларынан сылдьаммыт эмиэ үөрэтэбит. Ол курдук биһиги үөрэх лицензиятын бу куорат оскуолаларыгар эмиэ ылан олоробут. Эһиэхэ оҕону дьарыктаах оҥорорго, эһиэхэ киллэрэргэ туох-туох условия нааданый? Биһи манна оҕону талан ылбаппыт. Баҕалаах, сүрэҕин баҕарар өттүнэн ханнык баҕарар туохха кэлэн оҕо бэйэтин боруобуланан көрөр. Бэйэтин көрдөнөр биһиги условиятын тэрийэбит. Баҕар биир күн кини уруһуйга сылдьан баран мин уруһуйдьут буолбатах эбиппин ырыаҕа барабын диэтэҕинэ ол кини көҥүлэ. Сөп, онтон сурутуу былаана бу биһиэхэ атырдьах ыйыттан саҕаланар, оттон бу туох бириэмэ тэтим кэминэн навигатор диэн бар, навигатор дополнительного образования диэн платформа бар, цифровой уонна ити госуслуга нөҥүө хуруталлар. А так оттон эти эппитим курдук били куруһуоктарга бэйэлэрин талаллар буоллаҕа дии, ол иһин сыл устата миэстэлэр тахсыахтарын сөп, ону биһиги сайтпытыгар ый аайы хаҥа информация телеграм-каналбытыгар эмиэ тахсар, төрөппүттэр наһаа Онон ити биһиги телеграм-ханаалбытын, сайтпытын кэтии сылдьын диэхпин баҕарабын. Денис Алексеевич, дьэ, сүрдээх эриэккэс ааттаах куруһуктаах эбиккит бу Energy Quantum диэн. Бу тугуй? Бу туһунан баҕаста сырдатыра. Мин үлэлиир программам аата Energy Quantum, современная энергетика и программирование IT диэн. Онно туохха үөрэтэбин диэн вопроска эппиэттиэм. Программированиеҕа чааһыгар биһи буллаан микроконтроллер Arduino диэн аппаратная платформа платформаны үлэлиибит. Ол аппаратная платформа лампочкалартан хаҕалаан моторчиктартан улахан датчиктарга дылы хамнатарга, үлэлэтэргэ оҕолору үөрэтэбит. Уонна современный энергетикаҕа альтернативный источник энергияны хайдах ылан, хайдах солнечный панельларынан, хайдах ветрогенератордарынан, хайдах водородный энергетиканы ылан киһи бу эрдэ оҥорбут роботтарын, схемаларын уотунан иитэргэ, үлэлэтэргэ үөрэтэбин. Прыжокпут буоллаҕына неделя китэ буолар, иккилии занятие. Оҕолор төһө интэриэһиргиир эбиттэрий? Оҕолор интэриэһиргииллэр, үчүгэй сөбүлүүллэр. Аныгы оҕолорго буоллаҕына, например, ити мин кружогум үксэ практика ориентированный буолар бу. Дии ол иһин буолла кинилэр били теориябыт чааһа аҕыйах. 30 барыһын эрэ теория, үксэ буолла практика. Ону ол иһин кинилэр практиканан бэйэлэрэ илиилэринэн хомуйан оҥорбут туохтара хайдах үлэлиирин көрдөхтөрүнэ быдан антихай интэриэстэрэ көтөҕүллэр. Кырдьык, оҕо тутан хабан көрдөҕүнэ быдан түргэнник ылынар буллаҕа үөрэҕи. Онтон дьэ уһуйааччы быһыытынан холобура оҕону кытта уопсай тыл буларга араас билиигин, көрүүгүн уонна албастары кытта туһанарыҥ буолуо. Холобура, биһигини эдэр даҕаны көлүөнэ уһуйааччылар көрө олорор буолуохтаахтар. Дьэ, ити өттүгэр туох диэн этиэҥ этэй? Мин куруһугум үлэтигэр основной направление энергетика уонна программирование диэтим, оны үһүс хайысхабыт була проектная деятельность. Ол проектная деятельностынан биһи оҕолор туохтарын инженернэй мышлениеларын уонна үөрүүгэ туохтар үөрэххэ дьоҕурдарын улаханнык көтөҕөбүт дии саныыбын. Тоҕо диэтэр кинилэр проектная деятельность кэмигэр все стадии инженерного проекта ааһаллар. Ол аата начиная от идеи, макетирование, прототипирование, анализ результатов уонна баран выступайдылар конкурстарга. Ол ол кэмигэр кинилэр макетирование кэмигэр современной технологияны туһанан, например, ол 3D макет уруһуйдууллар, компьютерга уруһуйдууллар, онтуктарын кутан таһааран баран прототиптэрэр олордуллар була. Оны хайда үлэлиирин хамнаатан хамныылларын көрөллөр. Векторная графика компьютерга чертеж уруһуйдууллар. Ол чертежтарын эмиэ лазерный станокка быһан баран прототиптарыгар уган үлэтин көрөллөр. Онно хаамай ол туохтарын проектный действиетин түмүктэрэ диэн конкурска кыттааһын буолар. Конкурска кыттар туохтара диэн хаамай туоҕа ол били баран кыайар иһин диэн туох сыаллаах буотах. Кинилэр буолла баран кэпсээн бу судья эксперт интер бэйэлэрин быһылды быһан оҥорбут үлэлэрин көрдөрөллөр. Онтуктарын вопроска эппиэттииргэ санааларын хомуллан вопрос ыытар буолла эксперт разные вопростар буоллар ардыгар бу үлэҕин тупсаран биэрдииллэр ардыгар көннөрөн биэрдииллэр ол онтуктарын барын сааһыланан сөпкө эппиэттээн дальше үлэлэрин сайыннаралларыгар туох кыах бэриллэр кыах бэриллэр олох кэпсииргэр маннык киһи хайыыр дии тутатына тыый олох аҥардас бэйэм даҕаны бу эйгэҕэ хайдары үөрэниэхпин баҕардым диэн курдук онуха дьэ Бэйэҥ хас сыллаахтан үлэлии сылдьаҕын уонна бу уһуйааччы буолбутуҥ хас сыл буолла? Мин говорю с детства 2015 сылтан үлэлиибин. 2015 Тоҕус сыл буолбут эбит. Аха, 2015 сылтан үлэлиибин. Бастакы үлэм. Бастакы физик үөрэхтээх бэйэтэ. Эдэр үлэһит биһиэхэ кэлбитэ, онно бу биир сиргэ маннык эмиэ сайдан үүнэн тахсыбыта эмиэ элбэҕи этэр буоллаҕа дии. Условия тэриллэр, бары өттүнэн сайдарга ол иһин үлэлии таһаарылаахтык үлэлии сылдьартан биһи көрөн астынабыт эрэ. Үлэҕиттэн ордук дуоһуйууну эн туохтан ылаҕыный? Холобура, оҕо ситиһиититтэн дуу, оҕо түргэнник бу үөрэҕи ылынарыттан дуу, эбэтэр оҕону үөрэтэргиттэн аҥаардас онтон дуоһуйууну ылаҕын дуу? Эти үчүгэй вопрос дии. Дьиҥинэн, дьиҥинэн барыта буолла. Дьиҥ хаамай үөрүүтэ бу оҕо хаҥаны билиититтэн дьаһаныыбын. Кинилэр билиһин биир очаха эрэнэн кэлэллэр буоллаа дии. Эбии үөрэхтээһиҥҥэ, например, оскуола курдук олох эбиһээт кэлэҕин диэн буотах. Кинилэр баҕаларынан кэлэллэр. Ону эн кинилэр ол баҕаларын эппиэттэхтээх буолаан кинилэр туохтарыгар. Ол ону били хаҥаны биэрдэххинэ, хаҥаны үөрэннэхтэринэ, билбэт туохтарын үөрэнэн уже олохтору туһана сылдьар буоллахтарына, ол онтон дьаха үөрэбин уруоктарбар, занятиеларбар. Уонна кырдьык бу сахабыт сиригэр маннык курдук эдэр исписэлиистэр бэйэлэрин үлэлэрин таптыыр дьоннор үгүстүк көстөллөрө наһаа киһи сүргэтин көтөҕөр, үөрдэр уонна инникибити инникибитигэр сырдык эрэли саҕар буллаҕа дии. Дьэ уонна түмүккэ Татьяна Семеновна биир идэлээхтэриҥ, бу дыбарыас үлэһиттэрэ биһигини күөх экранынан көрөн олорор буолуохтаахтар, кинилэргэ туох диэн баҕа санаан тиэрдиҥ этэй? Күндү биир идэлээхтэрбитин бары бу республика иһинэн үлэлиир эбии үөрэхтээһин уһуйааччыларын бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүтүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Эһиги үлэҕит оҕо туһугар, оҕо биһиги үөрдэр оҕолорбут айымньылаах, таһаарыылаах, ситиһиилээх уонна олоххо бэйэлэрин суолларын булалларыгар баҕарабын. Денис Алексеевич, баһаалыста, төрөппүттэргэ, оҕолорго уонна биир идэлээхтэргэр. Бу Бүгүн эбии үөрэхтээх эбии үөрэхтээһин күнүнэн бииргэ үлэлиир коллегаларбын, образование үлэлиир дьоннору барыларын эҕэрдэлиибин. Бары үөрэ-көтө сылдьын, здоровай буолуҥ. Күндү ыалдьыттарбыт, улахан махтал буолуохтун бүгүн сарсыарда бириэмэ булан кэлбиккитигэр уонна бүгүҥҥү күҥҥүт элбэх үөрүүнү аҕаллын, эһиэхэ тус бэйэҕитигэр уонна үлэҕит таһаарыылаах буоллун, инники кэскиллэрбит туһугар хамсана сылдьар, оҥоро сылдьар үлэҕит хайаан даҕаны үтүө түмүктээх буоллун диэн баҕарабын. Махтал. Күнү көрөөччүлэр кылгас тохтобулга барабыт, ол күнү көрсүөхпүт, ыраах тэйимэҥ, саҥа күн биэрии эһиэхэ анаан үлэлиир. Сонуну салгыыбын үтүө сарданам. Сыл саҕаланыаҕыттан Саха сиригэр 2774 ыалга 3333 баһаары биллэрэр тэрили туруордулар. Аппарааттары олорор дьиэлэргэ социальнай аахсыйа чэрчитинэн туруораллар. Бу баһаартан сэрэхтээх буолуу миэрэлэрин туһунан нэһилиэнньэ билиитин үрдэтиигэ туһуланар. Аахсыйа бу сыл олунньу бэһис күнүттэн ахсынньы 31 күнүгэр диэри ыытыллар. Маннык миэрэлэр бастатан туран чааһынай дьиэлээхтэргэ, диэннэ тыа сирин олохтоохторугар туһуланаллар. Оттон тэҥнээн көрдөххө, 2024 сылга аахсыйаҕа 4034 ыал хабыллыбыта, 4347 баһаартан сэрэтэр тэрил турбута. 21 сылтан 25 сылга диэри аахсыйа барыта 17 482 ыалы хапта. Төлөпүөн түөкүттэрэ Саха сирин олохтоохторуттан 700 миллион солкуобайтан тахса үбү-харчыны уорбуттар. Хара санаалаах дьон албыныгар 1700 кэриҥэ киһи киирэн биэрбит. Маны сэрэтэр соруктаах быраабы харыстыыр уорганнар кэккэ тэрээһини ыыталлар. Ол курдук киин куоракка полиция үлэһиттэрэ дьон тоҕуоруһа мустар сиригэр итиэннэ квартиралары кэрийэн өйдөтөр, сэрэтэр үлэни ыыталлар. Хаһан даҕаны телефоҥҥутун ылыман от неизвестных номеров. Вот, ага, не диктовать код из СМС, который якобы сотрудники ыыталлар дии. Например, продление услуг связи диэн ытыахтарын сөп. Онно эмиэ продление услуг связи диэн ох, аһи связь ким ким дааны кыайан араарбат. Эти биир схема. Онно буоллаҕына энергосбыт тугуттан ыытыахтарын сөп. Эмиэ бесплатная замена счетчиков диэн. Онно эмиэ ким даҕаны код требуйдаабаттар. Оннотон ну куох даҕаны. Быйыл Саха сирэ Сергей Зверев кыыл уола төрөөбүтэ 125 сылын бэлиэтиир. Ол чэрчитинэн Дьокуускайга кини төрөппүт кыыһа Варвара Иванова Зверева аҕатын олоҕун уонна айар үлэтин сырдатар видео-мемуары сүрэхтээтэ. Саха сирин норуоттарын уонна фольклорун түмэлигэр видео-мемуардар диэн бырайыак 2005 сылтан тиһигин быспакка үлэлиир. Маннык хамсааһын үлэтинэн 400-тэн тахса Саха сирин култуурунай деятелин ааттарын үйэтитэр сыаллаах үлэ таҥыллан тахсыбыта. Бу сүрэхтэммит документальнай киинэҕэ Сергей Зверев кыыл уолугар аналлаах дэҥҥэ көстөр кадрдар киирдилэр. Аҕабын былыр французтар кэлэн устубуттар эбит ыһыахха сылдьарын. Ол киинэттэн дьэ фрагмент киирбитэ наһаа үчүгэй онно оһуохайдыы сылдьара. Уонна Угут Күөлгэ үҥкүү тылын эппитэ эмиэ кытары баар эбит. Ити итинник редкай баҕайы туохтары эбэн киэргэтэн, туохтан наһаа үчүгэй гынан сэргэхситэн оҥордулар бу мемуары, видеомемуары. Уонна тол мин туспунан көрдөрдүлэр. Итиннэ мин отон туохтаатым материалынан игин көмөлөстүбүт. Дьокуускайга эдэр исписэлиис кэлэр кэми тутааччы диэн федеральнай салаа форума саҕаланна. Бу тэрээһин аҕыс сүүстэн тахса киһини муста. Манна оскуола оҕолоро, устудьуоннар, эдэр исписэлиистэр, үлэһит көрдөөччү компаниялар кытталлар. Форум программата киэҥ, икки күн устата төгүрүк остуоллар, араас хабааннаах сиэксийэлэр, эспиэрдэри кытта көрсүһүүлэр, вакансия дьаарбаҥката уонна маастар-кылаастар ыытыллыахтара. Маны тэҥэ кыттааччылар Дьокуускай куоракка баар саамай улахан тутуу эбийиэктэрин көрүөхтэрэ уонна үлэһиккэ наадыйар тэрилтэлэр салалталарын кытта билсиэхтэрэ. Хайдах студияны үчүгэйдик бэлэмнииргэ, үлэһиттэргэ диэн уонна үлэһиттэри кытта бу олохтоох регион үлэһиттэрин кытта, кэлии тутааччылары кытта студеннар хайдах уопсай тыл буланнар үлэҕэ киирэллэрин туһунан. Ону таһынан оскуолаларга эмиэ строительнай отрасль ынырык киэҥ. Ол киэҥ араас идэлэр барыта бааллар. Бу чааска сонуммут итинник этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, сүргүлүтүө сарсыарданан саҥа күн биэрии үлэтин салгыы ыытар. Онтон хас биирдии сюжет, хас биирдии биэрии, хас биирдии сериал да буоллун, барыта эпииргэ этэҥҥэ тахсарыгар звукорежиссер тыас ууһа бэйэтин улахан өҥөтүн. оҥорон, кыһаллан туран үлэтин түмүгэ буолар. Онон дьэ биһиги биир идэлээхпит Дая Барашкова бу биһиги Саха ханаалын бастыҥ звукорежиссердарын кытта көрүстэ, билистэ, кинилэр үлэлэрин кытта үлэлэрин туоһуласта уонна кэлэр материалга билиһиннэрэр көрүөххэйиҥ. Бэлэмҥин да? Бэлэммин аһаа. Уровень ааҕан көрөр Бу көрөргүт көмпүүтэр оонньуута эбэтэр научнай фантастика буолбатах. Бу аан дойдуга биир саамай күүстээх технология сайдыбыт куората. Бу курдук кэрэспэндьиэннэр бу дьоҕус хоско күннэтэ сюжеппыт тиэкиһин ааҕабыт. Оттон саҥабыт сөптөөх гына күөх экраҥҥа таҥыллан тахсарыгар биһиэхэ күүс-көмө буолаллар тыас-уус режиссердара. Биэрии редактора текст аахпытын кэннэ тыаһын-ууһун звукорежиссер чочуйар. Саха ханаалын иһинэн бу эйгэҕэ олус талааннаах сүүрбэччэ бастыҥ тыас-уус профессионаллара үлэлииллэр. Онтон күн бүгүн манна Сирия хайа да муннугунааҕар элбэх техникэни оҥорон, айан таһаараллар. Запистыыбыт, хуруйабыт, онно хуруйан баран ыраастыыбыт, доводим до кондиции диэби курдук личныйын бартын быраҕабыт, закадровый текст, закадровый текст курдук буоларын курдук гына. Бэтэрэ научнай фантастика буолбат. Уровенин тэҥниибит, онно кирин араастыыбыт, сыыһа дубурдарын хуруйабыт, күммүт күҥҥэ маннык хаста киһи кэлэн закадровый текст барыта манна ааҕаллар. Спортивнай күрэхтэргэ, кэрэхсэнэр сериалларга, быһа эпиирдэргэ халыҥ устар хамаанда тутаах дьоно тыас-уус үлэһиттэрэ. Бэл диэтэр хампаанньа иһинэн сахалыы ойуулугу оҥорор, тыаһын устар анимация уонна дубляж студията үлэлиир. Күн ахсын, сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри студияттан тахсар быһа эпиирдэргэ звук режиссера пультка олорон эрэ ыытааччы ыалдьыт саҥатын сөптөөх режимҥэ туруоран биэрэр, биэриини музыканан киэргэтэр. Үтүө күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо, онтон Саха телевидениетын каналыгар үгэс быһыытынан хас вторник аайы үөрэх каналлаах эйгэ биэри быһа эфиргэ үлэтин саҕалыыр бүгүн эйгэни кытта Евгения Арьянова. Уонтан тахса сыл буолла үлээбитим манна. Араас сериалларга даҕаны сылдьабыт. Маннык прямой эфирдэргэ да үлэлиибит. Туох транспорт туохтарын сырдатабыт. Бу прямой эфир буола турдаана киһи уже маннык тугу ошибкалыыр деген уже манна хатаммат. Аннаттан Өлөбүн сөбүлүүбүн үчүгэй. Бу идэҕэ бэриниилээхтик олохторун анаабыт аҕам саастаах тыас-уус маастардара эдэрдэргэ холобур, сүбэ-соргу буолаллар. Данил Степанович Еремеев Саха ханаалын звукорежиссерунан үлэлээбитэ номнуо 33 сезона. Творческий туох диэн буолар обычно. Режиссер, оператор, звукорежиссер уонна редактор. Бу түөрт киһи муспут үлэтэ сыалай оҥоһуллан тахсыыта режиссеры кытта бииргэ үлэ, редакторы кытта бииргэ үлэ буолар биһиэнэ. Бу холобура билигин бу Павел Никифоров передачата, Нина Корнилова режиссер, ону бу бэҕэһээ киэһэ монтажтанан миэхэ ыыппыттарын бүгүн бу до обеда бүтэриэхтээхпин. Оттон биһиги үлэбит диэн үйэ тухары көлөһө, эфирное колесо диэн бырысыйдык толкуйдаатахха. Син биир барыта кэлэн кэлэ турар, кэлэ турар, кэлэ турар хаһан да бүппэт буоллаҕа бэйэҥ билэҕин. Онон оны Давид үлэлээн билигин маны оҥорон туттарыахтаахпын. Хадашам ол билигин холобура. Тыаһа-ууһа чочуллубатах, сөптөөх мелодия турбатах, сыыс тыла ыраастамматах биэрии Тууһа-тумата суох амтана ньулуун бүлүүдэ тэҥэ. Онон хас биирдии көрөр биэриигит ситэн-хотон, минньийэн тахсарыгар уустук уонна уран үлэни звукорежиссердар толороллор. Техникэни оҥорон, айан таһаараллар. Вот, бүттэ. Инник гынан мас сохраняйдан биһир. Дая Барашкова, Александр Жуков, Саҥа күн, Дьокуускай. Быйыл учууталлар учууталлара, педагог, үлэ бэтэрээнэ, социалистическай үлэ дьоруойа Георгий Евдокимович Бессонов төрөөбүтэ 110 сылын бэлиэтиир. Бу үбүлүөй чэрчитинэн өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Бу туһунан биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит, ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин. Ол курдук, Саха түмэлин быыстапка салаатын сэбиэдиссэйэ Марианна Стручкова уонна Георгий Евдокимович Бессонов аатынан историяны кыраайы үөрэтэр республикатааҕы комплекс дириэктэрэ, бу Тойбохойго баар комплекс дириэктэрэ Марта Васильева. Үтүө сырдык күндү ыалдьыттарбыт. Дьэ, кырдьык бу Георгий Евдокимович Бессонов аата саха дьонугар сүрдээх чугас уонна кинини бу биир дойдулаахтара даҕаны бүтүн бу саха дьоно киэн тутта ааттыыллар, кинини холобур оҥостоллор уонна өрөспүүбүлүкэ сайдыытыгар кэлэр көлүөнэлэргэ үгүһү элбэҕи биэрдэҕэ дии. Онон бу Марта Ивановна, эн Тойбохойтон анаан-минээн айаннаан кэллиҥ Дьокуускай куоракка. Дьэ, ол туһунан өссө сиһилии кэпсэтиэхпит. Уоннаттан бу кинини кытта олох төрүөххүттэн алтыспыт эбиккин дии. Дьэ, кинини хайдах киһи быһыытынан өйдөөн хаалбыккыный? Георгий Евдокимович Бессонов учууталлартан хобус соҕотох үлэ геройа. Биһиги бөһүөлэкпиттэн мин кинини киһи буолуохпуттан өйдүүбүн, үс сааспыттан билэбин. Сөп. Ол курдук Георгий Евдокимович үлэлээбит, тэрийбит тэрээһиннэрэ барыта Саха сиригэр бастакыннан диэн дьарылыктаах. Ол курдук быйылгы 110 сылын көрсө биһиги үс түһүмэхтээх тэрээһини ыыттыбыт. Бастакыта атырдьаҕайын 18 күнүгэр төрөөбүт күннээх сыл аайы традиция быһыытынан ыытар күммүтүгэр ол күн быйыл 110 сыллаах үбүлүөйүгэр анааммыт Георгий Евдокимович бэйэтин уҥуоҕун үрдүгүн метр 12 уһуннаах киһи оччо үрдүктээх сквер оҥорон киллэрдибит үлэҕэ. Ити бэйэтэ төрүттээбит ботаническай саатын территориятыгар. Ити бастакыта. Иккиһэ атырдьах ыйынааҕы учууталлар сүбэ мунньахтарыгар Гагарин центрыгар эмиэ кини олоҕун-дьаһаҕын, үлэтин-хамнаһын туһунан билсиһиннэрэр выставка туруорбуппут. Онтон үсүһүн балаҕан ыйын 18 күнүттэн сүүрбэ күнүгэр дылы бүтүн республикатааҕы курс ыыттыбыт музейнай педагогикаҕа. Уопсайа 54 курсант кытынна. Дьэ кырдьык улахан таһымнаах тэрээһиннэр буолан ааспыттар эбит дии. Онуоха дьэ бу Дьокуускай куоракка алтынньы үһүс күнүгэр республикабыт бас-көс музейыгар Емельян Ярославскай аатынан Саха түмэлигэр Олох уонна үлэ дьоруойа диэн бу Георгий Евдокимович Бессоновка аналлаах быыстапка арыллыбыт эбит. Дьол туһунан сырдатыахха эрэ. Бу выставка Георгий Евдокимович олоҕун-дьаһаҕын сырдатар выставка буолар. Манна бу кини төрөппүт кыыһа Анна Георгиевнаны кытта ыкса үлэлээн үчүгэй таһымнаах выставка турда диэн сыаналыыбын. Бу манна хас биирдии мал наҕараадалара буоллун, бу этэргэ дылы геройун хулуһаттан саҕалаан наҕараадалара, ону таһынан докумуоннара, кини суруйбут кинигэлэрэ, кинини сырдатар кинигэлэрэ, ону таһынан бэйэтэ сүрдээх элбэх паапкалары оҥорор эбит дьэ. Араас хайысхалаах холобура буоллаҕына, онно бааллар Тойбохой түҥ былыргытыттан хаҕылаан көрдөрөр кини рукопистара. Уонна бу биирдиилээн дьонтон түмэн хомуйбут номохтор да бааллар Тойбохой туһунан. Ол курдук аны туран «Дни моей жизни» диэн өссө паапкалар бааллар сөп. Холобура биһиэхэ тоҕус оннук паапка кэлэн турар. Онно буоллаҕына хас биирдиилэригэр дьэ хаартыскалар буоллун, Олоро былаана хас биирдии лиис аайы ол хаартыскалар сырдаталлар, докумуоннар, араас Союз үрдүнэн баар ити туох кини хайысхатынан баар тэрилтэлэри кытта хоруйсубута, ити мичуринистары кытта буоллун. Ол оннуктара былаана барыта дьэ хас биирдии лииһигэр тиһиллэн үчүгэй баайдык оформленнай паапкалар бааллар. Ону таһынан бэйэтэ тутта сылдьыбыт маллара буоллун, уоннаттан бу олоҕун кэрчиктэринэн аһаа туспа ол ботаническай саадан туһунан Йеменнэн арахсаллар. Йеменнэн арахсаллар аһаа зимняя саада буоллун, юнацкая станцията буоллун. Аны туран ити юнацкая станцияны ахсан ахтан аһара буллаха ол хас эмэ сыллааҕы ситиһиилэрин туоһулуур Мэдээллэр игин бааллар. Дьэ, биһиги өссө бу быыстапка туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Кылгас угуйук кэнниттэн ыраах тэйимэҥ, сүрдээх интэриэһинэй кэпсэтии буолуоҕа. Күнү көрөөччүлэр. Саҥа күн биэрии үлэтин салгыы ыытар санатабын биһиги социалистическай үлэ дьоруойа, учууталлар учууталлара, педагог, үлэ ветерана Георгий Евдокимович Бессонов төрөөбүтэ 110 сылыгар аналлаах тэрээһиннэр тустарынан кэпсэл олоробут. Кэпсэтиибитин салгыахха, онтон Марта Ивановна, Маарын этэн ааспытын курдук эн Тойбохойтон анаан-минээн айаннаан кэллиҥ. Дьэ уонна сүрдээх элбэх экспонат бөҕөтүн аҕалбыт эбиккин дии. Дьонно туох-туох киирэрий? Холобур, биһиги тыһыынча километр уҥуордааммыт. Бу Георгий Евдокимович олоҕун-дьаһаҕын, үлэтин-хамнаһын сырдатаарыбыт, экспонаттарбытын дьэ кэллибит. Ол курдук наһаа улахан размердаах 1975 сыллаахха уруһуйдаммыт Тойбохойтон, Хунтаартан, Чурапчыттан төрүттээх Николай Петрович Соловьев хартыынатын аҕаллыбыт сөп. Итиннэ Георгий Евдокимович түннүгүнэн көстөр бас аан бастаан тэрийбит тыыннаах муннуга. Иккиһин тэрийбит 1936 сыллаахха иккис түһүмэҕэ буолла тэрийбитэ уже бэйэтин краеведческий музейын иһигэр экскурсия ыыта турар хаартыската аты бартырыата ити Советский Союз үрдүнэн бастакы муннук эбитти. 35 сыллаах тыыннаах муннукка сөп. Мин ол иһин эттим үс сааспыттан мин холобур кинини билэбин диэммин. Тыыннаах муннуктан алтан сөп. Онтон иккиспит 1904 сылларга бу юннааттар, эдэр юннааттар бэйэлэрэ уруһуйдаан оҥорон таһаарбыт альбомнарын аҕаллыбыт. Олох оригиналын аҕаллыбыт, билигин оцифровкалаттыбыт итини били киэҥ эйгэҕэ таһааран көрдөрөөрүбүт. Потом бу күннэргэ дылы кинофондаҕа ыһыппыт улаханнык онномун тахсыбатаҕа. Онтон үсүһүн «Курьезы природы» диэн эми аан бастаан 1980 сыллаахха төрүттээбит музейыттан Георгий Евдокимович бэйэтэ ойууртан, тыаттан булан аҕалбыт айылҕа дьиктилэрин, ону кытары уола Прокопий Георгиевич чочуйан оҥорон таһаартаабыт туох экспонаттарын аҕаллыбыт көрдөрүүгэ туруора. Дьэ кырдьык сүрдээх улахан суолталаах уонна сэдэх экспонаттар кэлбиттэр эбит, ото саха түмэлэ хайдах сыаналыырый ону? Олох үрдүктүк бөҕө буоллаҕа дии. Онуттан бу выставка уратыта диэн торжественнай бу арыллыытыгар Анна Георгиевна кытта биһи музейбыт бу договор түһэрсибитэ. Ол түмүгүнэн Анна Георгиевна бу аҕатын наследиетын биһи музейбытыгар бэлэх уунна. Сөп. Ону түгэнинэн туһанан былаана бу уникальнай выставканы куорат олохтоохторун, республикаттан бу ыалдьыттары, атын да дойдулартан ыалдьыттарбытын кэлэн көрүн диэн ыҥырабыт. Выставка Пушкинская картанан эмиэ үлэлиир. Этэргэ дылы кэлэн Сыалаҕа диэри туруоҕай? Выставкабыт сэтинньи 5 чыһылатыгар дылы үлэлиир. Марьяна Васильевна, Марта Ивановна, улахан махтал булуктун бу хасырда кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар уонна дьэ бу быыстапканы үгүс элбэх Саха сирин олохтоохторо көрдүннэр, сэргээтиннэр уонна холобур ыллыннар диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, онтон биһиги салгыы сюжетта көрүөххэ Российскай Федерация уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх тренерэ, Саха сиригэр сурдолимпийскай хамсааһыны саҕалаабыт Борис Прокопьевич Федоров олоҕун инбэлиит оҕолору кытта үлэҕэ анаабыта. Дьарыктаан таһаарбыт бөҕөстөрө Юрий Копытов, Прокопий Николаев, Сергей Николаев, Владимир Бородин Сурдолимпиадаҕа тиийэ араас таһымнаах күрэхтэһиилэргэ кыайан миэстэлэһэн тураллар. Үтүө киһи аата өлбөөдүйбэт, истибэт оҕолор оскуолаларыгар спорт саала Борис Федоров аатын иҥэрдилэр. Сиһилии кэлэр материалга. Спортивнай өттүгэр вольная борьба, настольный теннис тугу сатыырбын уонна тыаҕа физрук курдук оҕолору истибэт оҕолору мөлтөхтүк истэрэр оҕолорго үлэбин хаҕалаабытым. Бу 2023 сыллаахха Борис Прокопьевич дойдутугар Аммаҕа 70 сааһын туолбут сылыгар кини туһунан документальнай киинэ сүрэхтэниитин кэмигэр биир идэлээхтэрбит ылбыт интервьюларын истэбит. Бу курдук кини истибэт уонна мөлтөхтүк истэр оҕолорго хас да көрүҥҥэ тренер быһыытынан олоҕун 27 сылын анаабыта. Онтон ол үлэлии сылдьаммын сразу талантливай баай уоллаах этибит Христофоров Эдуард диэн. Ону такайан дьарыктаан уже туохха чемпионат РСФСР бастаабыта, онтон Союзка баран бастыыр. Итинтэн ыла тустуу көрүҥэр хоннохтоохтук ылсан улахан ситиһиилэр кэлбиттэрэ. Иитиллээччитэ Сергей Николаев сахалартан бастакынан Сурдлимпиада чемпиона аатын сүкпүтэ. Уопсайа Борис Прокопьевич түөрт үтүөлээх спортсмены иитэн таһаарбыта. Юрий Копытов, Прокопий Николаев, Сергей Николаев, Владимир Бородин бастакы дьарыктарын коррекционнай оскуолаҕа саҕалааннар суурда тустуу хамсааһына үөдүйбүтэ. Сүрдээх улахан үлэ ыытыллыбыт. Бу интернат оҕолоро истибэт оҕолор. Хаһан интернат аһыллыар дылы кинилэр аҕаларын курдук Борис Прокопьевичка дьиэтигэр олорон интернат аһыллар дылы үөрэнэн, онтон бэйэтин массыынатынан илдьэ сылдьан оҕолору доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору бэйэтэ эрчийэн бу улахан спорт чыпчаалыгар тиийэ эрчийэн таһаарбыт өҥөлөөх. Кыра оскуолаттан Сурдлимпиада аан дойду Европа көбүөрдэригэр тиийэ кыайыыга тиэрдибит коррекционнай оскуола спортивнай саалата мантан ылата үтүөлээх тренер Борис Федоров аатын сүгэр. Үтүө киһи аата өлбөөдүйбэт дьыалата салҕанан барар. Билигин кини иитэн таһаарбыт бөҕөстөрө тренер быһыытынан үүнэр ыччаты кытта үлэлииллэр. Маныаха Борис Федоров аатынан спортивнай залтан өссө элбэх тустуук, кынаттанан таҕыстын, спорт үрдүк үктэлин дабайдын. Ульяна Егорова, Семен Семенов, Саҥа күн. Норуокка алтан төбө эрэл уонна дьол сибэккитинэн биллэр. Биологически активнай добавка оҥороллор эбит. Клетчатката улахан диэн хэп, онтон наоборот углевода ин кыракый диэн. Чүй баайы, салат курдук. Холестерины кыччатар, тоҕо диэтэр клетчатката элбэх. Ити киһи куртаҕын бухаран оҥорбот фермент. Эмтээх муус буолар. Чайга, сокка, кутуохха Бу сибэкки туһатын туһунан кэпсэтиэхпит күн дэлэ биригэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Күнү көрөөччүлэрбит бу курдук сахабыт телевидениетигэр тахсар бука бары биэриилэри көрүҥ сэргээҥ сэҥээриҥ, өскөтөн оттон биэриилэри күрүтэн кэбиспит буоллаххытына, эбэтэр бириэмэ суох буолан кыайан көрбөт буоллаххытына, олох санааҕытын түһэримэҥ, биһиги биэриилэрбит куйаар ситимигэр эһиэхэ анаан тахсаллар, тиһигин быспакка бу биһиги сыһыарыыбытыгар даҕаны киирэн көрүөххүтүн сөп. Онтон санатыам этэ бу сыһыарыыны эһиги App Store-тан уонна Play Market-тан хачайдаан ылыаххытын сөп. Икки QR-код тахсан турар. Манна төлөпүөҥҥүтүн даҕайыҥ уонна биһиги НВК Саха диэн ааттаах сыһыарыыбытын хачайдаан ылыҥ. Туох баар ханаалларбыт барыта быһа эпиирдэрэ көстө тураллар. Урукку биэриилэр архивтара бааллар. Подкастар, араас сүбэлэр, сулустар кэпсээннэрэ, сонуннар барыта эһиэхэ анаан үлэлиир. Онон бэрт үчүгэй сыһыарыыны бэйэҕитигэр, түлпүөҥүтүгэр хачайдаан ылыҥ. Сэ, биһиэхэ бу көрөөччүлэрбит иһитиннэрии бөҕөтүн ыыталлар, дьэ саҥа бириэмэ булан эһиэхэ анаан көрдөрөбүн, иһитиннэрэбин. Бу бүлүүлэр ыыппыттар көрүөххэйиҥ эрэ. Бүлүүгэ сарсыардааҥҥы сэрээккэни оҥоро сылдьаллар эбит бу сибилигин. Уонна биһигини көрө-көрөлөр бу араас хамсаныылары толороннор, саҥа күннэрин көрсөллөр уонна бүгүҥҥү телевидение күнүнэн бука барыбытын эҕэрдэлээбиттэр, улахан махтал буолуохтун. Наһаа үчүгэй. Биһиэхэ өссө иһитиннэриилэр киирэ тураллар. Манна буоллаҕына көрүөххэйиҥ эрэ. Үтүө сарсыарданан аһыы олорор астарын ыппыттар көрүөххэйиҥ эрэ. Наһаа үчүгэйдик аһыы олороллор эбит уонна амтаннаах аһыҥ иҥэмтэлээх буоллун, сэргэх сэрдэ сэгэлдьийэн, сүргэҕин көтөхтүн, сэргэх сонун сэргэстэһэн, сүрэҕи үөрдэ сырыттын диэн алгыс тылларын анаабыттар. Махтал буолуохтун эйиэхэ бу эппит тылларыҥ эмиэ үтүөннэн эрэ эргийдин диэн ис сүрэхтэн баҕарабыт. Манна эбии үөрэхтээһин үлэһиттэрин күнүнэн эҕэрдэлээбиттэр. Бу бука диэн сэрээр буоллахха Мэҥэ Хаҥаластан ыыппыттар бэйэлэрин коллективтарын хаартыската. Бүгүн кырдьык оттон эбии үөрэхтээһин уһуйааччытын күнэ буолар. Биһиги эмиэ бу эһиги эҕэрдэҕитигэр кыттыһабыт уонна кырдьык бу уһуйааччы учуутал баар буоллаҕына биһиги оҕолорбут бигэ тирэхтээх буолаллар уонна олох бары очурдарын, уустук түгэннэрин эрдээхтик туорууллар. Дьэ бу хатыҥ үрэхтэн биһигини көрө олороллор эбит даачаттан уонна бу биһиги көрөрбүт курдук тииҥ ди Наһаа үчүгэйдик эмиэ саҥа күнү көрө олорор эбит. Түннүк нөҥүө сүрдээх үчүгэйдик түһэрэн ыыппыттар. Махтал буолуохтун. Кырдьык туох эттээх оҕус эбит ти. Олох үчүгэйдик аһаабыт быһылаах. Эмиэ бу Бүлүү улууһуттан Бөтүҥтэн ыыппыттар эбит. Көрүөххэйиҥ. Бу оскуола оҕолоро ытык саастаах биһиги күндү киһибитигэр киирэн олороллор эбит уонна кырдьык бу көлүөнэ ситимэ биһиги ханаалбыт нөҥүө көстөрө наһаа үчүгэй уонна истиҥник сүрэхтэн махтанабыт барыгытыгар. Дьэ бу Дьокуускайтан наһаа элбэх киһи көрө олорор эбит. Бу Бүлүүттэн наһаа элбэх туох кэлбит эбит иһитиннэрии. Бүлүүттэн эҕэрдэ диэбиттэр уонна бу сүрдээх үчүгэй видео ыыппыттар эбит. Көрүөххэйиҥ, бу хаар кыыдамныы турар Бүлүүгэ, Бүлүү куоратыгар. Наһаа үчүгэйдик олох киэргэтэн, киэргэтэр кэриэт, хартыына кэриэтэ устубуттар эбит уонна Сахабыт сирин күһүҥҥүтэ маҥнайгы хаар маннык курдук үтүө өрүттээх барыбытыгар үөрүүнү уонна уоскулаҥы биэрэр дьикти күүстээх диэн биһиги этэбит. Сөп. Онтон билигин материалга киирэбит. Саха сериаллара кэнники сылларга хас биирдии дьиэ мааны ыалдьыттара, күүтүүлээх дьоно буоллулар. Биһиги ханаалбытыгар алтынньы 13 күнүттэн Айко сериал буолаары турар. Устар бөлөҕү кытта Мария Павлова көрүстэ. Көрүөххэйиҥ. Эдэр саас күчүмэҕэйдэрэ, сүрэх-сүргэ тууйуллуута, олох аартыгын талыы, доҕордоһуу, таптал, таҥнарыы, эрэл. Устудьуон олоҕо күөстүү оргуйар. Эдэркээн Айко олох киэҥ аартыгар үктэнээри, сэмэй хардыыларын оҥороругар дьону кытта алтыһарыгар хас биирдии көрөөччү бэйэтин булуон, көрсүбүт түгэннэрин саныан сөп. Атын киһи олоҕун олорор курдук буолан ылаҕын. Ону дьиҥнээхтии маннык толору холуннаххына интэриэһинэй баай эбит. Именно билээтим аҕай ону. Олох атын. Атын туга үчүгэй баайа, конечно, настроя. Бэриммэт, иннин диэки бара турар, игин. То ол эрэн туга майгынныыр. Оннук ытыыр, часто-часто ытыыр һэ. Ол майгынныыр. Онтуката майгынныыр миэхэ. Кырдьык дьиҥнээх баай ситуациялар студеннар үлэни уонна үөрэҕи тэҥҥэ холбоһотулар уонна ардыгар тохтотобуллумааччы хоҕаутта. Ол игин темата чуобаатык таарыллан ылбыт. Ол мин холобур олохпор эмиэ бассар майгынныыр баай. Сериал үлэтэ бу сыл тохсунньутуттан саҕаламмыта. Күн бүгүн сыаналара барыта уһуллан, таҥыллан, уота-күөһэ көннөрүллэн, 16 серия толору бэлэм буолла. Ярослав Касьяновка бу режиссер быһыытынан маҥнайгы холонуу буолар. Миэхэ ынтык повезло. На самом деле, той ол кэмигэр атын сериаллар охтар это ол бара үлэлэспиттэрэ. Ким Гаврил Дьячков, Дима Сергучев, Борисов Слава уонна Женя Рязанский. Оператордар, онтон звука операторынан буолан Сорох Харысхан үлэлээбитэ. Онтон линейный продюсер Кондакова Катя үлэлээбитэ. Ол иһин элбэх буоламмыт. Обычно элбэх тоҕуһуллах лер буолана икки гин оператор эрэ буолар. Оччоҕуна или даже икки камеранан иһин. Миэхэ үс төрт камералаах этим, уонна төрт оператордаах этим. Еще байтак аспыт чэпчэки байтак. Автор ким Октябрина Шестакова, уже хаһыстаҕына бэһис сериала буолар мин өйдүүрбүнэн. Оны как раз таки мен бастаан үллээн хаалыбар кини именно кини сценарийгар тохтаабытатын үллээн хаалаабыт эппин. Кини хуруйбут ол ким быстыбат систем оны олох оҥочтугар онно жуллеспитим. Оны кимиэхэ махталбын тердиэхпин баарам Марфа Даниловнаҕа, миэхэ бастакы продюсерым буолар, который түбүлі как режиссеру инник итэҕэйэн эрэнэн туран биэрдэҕэ дии. Биир ый курдук буолбута кастингбыт. Түс сүүс оҕону көрбүппүт, ынырык көрдьөөбүппүт. Олох булан сөппүт, булан сөппүт, уже паникалаан барбыппыт. Онтон дьэ наконец-то булан бараммыт үөрэ-көтө съемкалыы барбыппыт. Үс ый съемкалаабыппыт туохха. Барыта СВФУ туһугар, студгородок индия курдук. Оны квартираларынан, оны хатаска буолбута, туох сорох съемкабыт. Мантан ыла дьиэ кэргэнинэн сылаас киһэлэрбитин сериал көрө-көрө геройдарбытын бары ырытабыт буоллаҕа. Дьайкобут ханна тиийэр, кими көрсөр, туох диэн буолаллар. Астык сынньалаҥы күндү көрөөччүлэр. Алтынньы 13 күнүттэн көрүҥ, көтүтүмэҥ. Айко сериал дьоруойдарын эһиги ис сүрэххитинэн таптаан, сөбүлээн хомуйбуттарын, үөрбүттэрин, кыһырбыттарын тэҥҥэ ис дууһаҕыттан атаарыҥҥыт, туох баар ыарахаттары барыларын кинини кинилэри кытта тулуйаҥҥыт. Олох до конца 16 серияны көрөргүтүгэр 13 чыһылаат НВК телеканалгар ыҥырабыт. Мария Павлова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Сойбот сонун доҕордоох кэрэкэпсээн кэһиилээх саха телевидениетэ эһигини мэлдьи үөрдэр көтүтэр. Өссө төгүл бүгүҥҥү ытык күнүнэн, саха телевидениетэ төрүттэммит күнүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Көрсүөххэ диэри, этэҥҥэ буолуҥ.